Leiset bei nikho a bang nge i kikhen u. Jo ngai le na sun ngai cheng gil tui bang a dam e. Khang jing tho lou ding na hitam ka ngai hen o. Messia lenggam hung lhun ni le, Messia anga kikhenna um lou ding. Chuni teng le thinan vai hin hom taponte. Dam ding ngai chan kinem in hospital in a jon un. Sum le pai jin i dei hin kho huh jou deh lou. Thoh dan a hahsa na lom e, o ka po jou ji poi. Hin lai dam sung in nang mil ni um taponte. Messia lenggam hung lhun ni le, Messia anga kikhenna um lou ding. Chuni teng le thinan vai hin hom taponte. Nang te hon chu program hi song hondohna hung masa ding ahin, hichu chu hung kisa, hung kichai ding ahile, Nu Joyce a kona ipi nu, inu geldoh jingna dinga hiche la chu ahin sah ding ahin tin, hiche chu ahin sah chai chai ding ahile, hiche chu chulai lhonmuna phat chaina chu hung hi ding ahin tin, ipi le hiche chu ina hetthem diu ahin tin. Minister pa aphat man lutah te ho ahung kilah dingin Minister pa chu hin kou uvin ahi. Amasapen in phat pha eipeh uva ihoupa theng khat chungnung jeh uva chu loupina le thangvahna ama chang hen lang. Mipite ho tuni nikho a ipi inu ama het jingna ding, ama mel a mu dinga insung mite hon hiche song kilom tah a tun, hiche kin a hung lha jouse ngailut jal in Joshua Messiah min in Shalom kahin pe masa uvin ahi. Ole, tuni nikho tarik 19, lha 11, kum 2024 nikho hin ipi inu Veijalam song hi keima Solchah Thangboi Gambih number 1 in hondohna Joshua min in kanei tan ahi. Athu sing in sim doi nge. Ni umlou chun nu, Nu Lun Sara Veijalam Touthang, kum 69, 1955, 2010, 2024. Leiset gentheina le natthugimna umlou na gam chungvan Jerusalem thah a kimuto din neina ngah uvo henu. Nasen angkoi le navan choi cheng toh natute chengin navang lhangai jin kum sotna melmu din hiche Janglum song hi kahin dohpeh uve. Date Jan 8, tarik 19, lha 11, kum 2024. Ahin dohpeh insung mite. Song kidoh chungchang hi chi thum in chomcha khat in hin sei kate. Tuni nikho a hiche jong hi ipiu Veijalam hi ahung peng ding atute ahin. Ama hi kapi chu itobang ham ahilouleh ama a kona apakai, hiche chu ahin kihetdoh thei diu jong ahi. Chuteng le insung mite in ama lim le mel a mu dinga hiche hi ahin doh hin, ahin tundoh hin. Hiche hi amang thei talou ding. Insung mi chuteng le atu achate ahet jing na diu le ama ngailutna, ama lima amu jing diuva ahin doh hi um jing ding ahitah jeh in, mi koi pouvin abol jou lou, adoh jou lou, insung miten kilom tah a adoh hi amaho jong ipachat uvin, chuteng le ipiu inu jong alhadam ding ahi ti hi ga phondoh hen lang. Ole song kidoh aum jeh hi chomcha in sei katin, Jacob apu Laban koma ajam a chun achomlam in sei kate. Nisan alhum phum tai, ahile gamnoi hin ageh tan. Hiche hin asong lukham a aman pen chu thao asun khum in, hiche hi keiman kahet lou vang, hiche lai muna hi Yahweh umna ahi, ati. Amin chu Bethel. Masanga hiche lai mun chu Luz jong ana kiti tin. Bethel itiuvin. Adihtah chu Bethel kiti ahi. Bet chu hile in hin El chu hile El Shaddai, Elohim chenna mun ahi, ti ahi. Hia chun Pa in, Yahweh in, eikhoto a dama kahung kile kit nge nge a le, hiche lai mun hi Yahweh in mun hiding ahi, atin. Hiche lai amelchihna ding chun song chu ana phun in, khonung in hiche lai mun chu Jerusalem tua hiche lai mun khu ana hitan ahi. Hiche song chu ana phut hihen lang le, amun chu haimil ding tai. Hiche ahet jingna ding le amelchihna dinga chu song ana tun ahi. Ani channa Rachel, Jacob inneipi athi tai. Ama hin angailut dan chu Rachel chu kum 14 apu Laban koma ana lo ahi. Ahin Benjamin apen hin aman athi tan. Genesis bung 35 na chun. Ahile athi phat hin ama het jingna ding le ama lhanmol melchihna jing ding a chun song khat atum doh in. Hiche atu achate khangson khangson jong, kapiu, kapu, inneipi, kapiu lhan, ahilou le asong eiti amelchihna ding hiche lai chun ana doh kit uvin ahi. Athumna, Israel chate ahung kitoh lai uvin, Jordan vadung agalkai ding, Joshua bung 4 chang 7 na chun, Israel upa ho akum khomin, vadung a chun song khat cheh lauvin lang, Israel phung upa ho khat cheh adohsah in, hiche chu Jordan agalkai phat uvin, Yahweh thingkong akut galkai phat uvin, hiche song chu Israel upa 12 chun asep khom uvin, phung som le phung ni ho melchihna le hetjingna hiche song chu ana sep khom uvin, tuni chan hin aum jing nalai uve. Ajeh chu ipi ham tia le Jordan vadung chu lampi alang langa kiting tana tolgu a ajot galkai u chu, khonung teng le natu nachate hovin nahin doh uva le, Yahweh hatchungnung in hiche lui dung Jordan vadung hi tolgu a eigalkai sah uva, hiche hi khangson hon ahet jing diu le amelchih diuva kibol ahi tia naseipeh diu ahi. Hijeh chun tuni nikho hin jong ipiu inu lhan song hi khangson khangson tenga atu achate hon jong kahung konnau kapiu chu hiche ahi ti hi amelchihna diu le ahet jingna diuva asem u ahi. Hintin achainan hiche lhan song hi Proverb bung 20 chang 3 a chun ve leu hen, gollui laija gamgi song kiphut chu potdoh hih in tin ana sei in, tuni nikho jong hiche ipiu lhan song, inu mela mu dinga song kidoh hi, engset ji ham, thangset ji ham, gitlou jia botdoh ham, khoise ham, sumang ham, aum a ahile, Elohim in, hatchungnung Yahweh in, aman achung thu tanpeh hen lang, chuteng le hiche hi koiman musit le, ahilou le, oimo in, taimo in, neida hen lang, hiche song hi amu jousen lungset le ngailut le khuto tah a avet jing uva, avil jing uva, chuteng insung miten jong kilungsetna le kingailutna, chuteng le ama jal a hi kipumkhatna asuhdoh theina dingin, hatchungnung Yahweh in insung mite ho jouse phatthei boh hen. Hallelujah. Ole, keiman Pa koma taona hin ing katin, mipite kin peuvin lang. lungsetna le ngailutna tin kahu kapa theng hatchung loja, tuni nikho hin hiche lai muna hin kapiu, kanu aum talou nu Beichalam hi atu achate hon ama mela mu ding le ama hetchingna dinga hiche sun tundoh a le thensuh a kaum tah jeh uvin, hiche jouse nangma thahat ahi ti kihet jal in namin theng thangvahna chun kipa thu kahin tun in ahi. Kapa theng, hiche sun hi mihem ten katun maimai u ahi. Hijeh jongle kapa ja, nangman nakhut theng in chingin vengin lang, vop jingin lang, gilou engse, ahilouleh asuse thei huipi gopi ho, hihen mu theilou thil ho jouse lah a kon pa, nangman hoidoh dingin nakhut theng kahin lhan kit in ahi. Tuni phat chomcha khat kakimanchah nauva, mihem hina a kasei khel, kabol khel, kabol hile jouse ngaidam in lang, kabol khah sunu, insung mite hin kabonchauva kilungset ngailutna kanei theina diuvin nangman kabol khah sunu phatthei neiboh peh un tia chonset thi dinga kaum lai tauva, athisan theng a eipan uva, Huhhingpu Joshua Messiah mina kahung tao ahi. Kipa umin, Minister pu a konin chun, akinte ho ahin chai thei tah jeh in ama chunga kipa thu ahin phong uvin. Tuhin, special number Nu Joyce in aphat ahin kilah ding in tin, Nu Joyce jong akigin tah hile hilanga phat hung kilah dingin kahin kou uvin ahi. Pavui ho pe nom ahilouleh pacha hin pe nom um ahile, hiche kah sunga chun ahin kibol diu hin tin, tin hetsahna kahin nei ahi. Neina lamto un lang, na von choite si lungmolna nei hethem un. Messiah lenggam hung lhun ni le, Messiah anga kikhenna umlou ding. Chuni teng le thinan vai hin hom taponte. Chuni teng le thinan vai hin hom taponte. Hichan chung hi intin, mipi jouse, khulang program um kit ding ahi jeh in, hall lam ina jot cheh diuvin mipi jouse temna kahin nei ahi. Hall chulai program a ikimanchah na diu phat in semlang kate. Phat homdoh ding chu keima kahi tan, phat lhandohna taona, Pa Paocha, amani na kiginpi diu hintin, lemna thusei ding ahile Pa Ginboi hung hintin, abana special number nungah Neopi, insung mite phat, hiche chu phat hung ahin, houlimna, Agam Paocha Israel a kon ahin, ama hin phone a kona houlimna ahin nei ding ahitah jeh in, ahin, abana hi pute phat hung hi ding ahintin, pute phat hung kichai le khotol VA ho hung hin, abana special number hile Nu Joyce hung hi kit ding ahin, abana hi minister ana kitin ahinla hiche hi tilkhouna a insung mipa khat jong ahin, Pu TS Nathan in aman ahin nei ding hintin, kipa thuseina, phat chaina le ankong taona insung bepa in ahin nei ding hintin, tuhin program ana pan pei ngal u hitin, phat lhondohna a ana lut pei ngal u hitin, Pa Paocha aum ahile hilanga hin, tuni sun program ikimanchah na diu a hin phat jouse neihung lhandoh pi lou jin kipa um inte. Na lunggil a hung kiging ulang keima pa henga, i phat nu lhandohna le eiho dinga bang thumpehna phat hin nei tauvinte. Hallelujah, hingjing kikhel kit neilou, ka Pa theng neilou. Na lungsetna jal in sopi unau cheng ka taonau nei san uva. Tuni khoa eina dalhau ka nu veilam ama. Phat le nikho avela amin kiphahna ama lhansung doh kina tuni khoa. Phat hoi phat pha neipeh uva, hitobang phat mantam tah mu thei a nakoi uva damna neipeh uva. Hitia chu kimangcha thei dinga, hicheng hin ngai jal a kikhom thei a phat kan man thei chu masan numa kipa thusei na minu ka thangvah u. Mihem kahiuvin kakimanchah kabol ding katoh jouseu, kaphat jouseu hi. Nangman nalungdei lam le nangma chondan thu toh kitoh ama neilamkai diuvin jong achai gei umpi dinga kathum kit nahi. Ahung khom a sopi unaote jong hitia chu kingailutna jal le kihomthona jal hung khom kahi jeh uvin kaphat mantam tah u hi. Lungset le kingailutna kan man thei diu jong nangman lhagaovin umpi un tin kataovin ahi. Eisuboi thei ho le eisunoh phah thei ho sah le lhang keng le kang a sung le pah kona um thei ding ho jong neivenpeh kit ding kataovin ahi. Ijouse tuni khoa kabol katoh jouseu hi keiho dinga kingailutna phatchomna a nangma min loupi phondohna hin ahi. Tin keima chonset lou lhasam lang kaphat nau nakhut a hin kidoh. Navangbohna ngaicha kit na thangvah toh thuai cheng jouse chu thisan man lutah in lhanu Nazareth Joshua Messiah min a kathum ahi. Hallelujah. Kipatna taona chu Pu Paocha a konin chun ina chelha tauvin, tuhin lemna thusei ding Pa Ginboi, aman aphat man lutah te ho hung kilo dingin kahin kouvin ahi. Ale. Lemna thusei. Ka insung uva dinga kei hi ani channa, ka u channa uva ani channa kahin. Kin phat kan lah ding hin tin. Kipa um kasai. Tuni hi kanu athi kal, ahinkho abei kal hi lhakhat alhinna chat ahin. Lhakhat alhinna nikhoa songdoh thei a, lhan songte ho hongdoh thei a, Pathen in damna eipeh u, tuni nikhon jong sopi u le nao eingailu a hung kalsong ho, Pathen in eingailut jal uvin, manmo tah a nakigong hi henlang hijongle, amun le aphat tah a kimangcha thei a i um tah jal un, ahung ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, chuteng le Pathen thangvahna kahin pe. Ka thilgon u hi lemna thu langa kahung lut masangin neokhat kasei tadin leng, ajou le insung mite phatna jong ahin sei tho diu ahin. Kana kigot dan u hi jingkah tha, chini bongnoi oma, cha chai ding, neh thei le cha hoi diuva bol a chai ding ti kana kigot nau ahi. Ahin, Israel a kanaonu khat aumin, ajipa toh ahung kihoutoh lhonin, thil ijakai chu kilom diuvin bol hitiuve, enkongin bol hitiuve, anti lhonin, lhansong ahin, neh le chah ahin, ijakai hi amani in ahin boipi lhon a. Hia chu jingkah tha a chai ding lunggel ana kinei pa chu, ani gun a gon ding tia hi, hiche laiya kanaote ni toh hin hung kihoutoh uva ahin gon u ahi. Hia chu athu hi network jong ihung kikhapi kit nalai u, amasanga jong hi, mi gahetsahna dinga jong hi information hi aphatcha ahung kipe theilouna chu phit le phung tobanga hi thil hung kigong ahi jeh ahi. Tunia hung ho jong hi phone call hung kibol, ahilou vaile jo khamkham a a-in mona, kikalson jouna a chu gakitem ti ho vel chu ahi. Hiche a chu ahung ho jong hin, ita kahet le anikho kitoh jeng ham ti hi nagel diu ahi jeh a chu, hiche langpa chu neokhat suhthengna thil kagot dan pau chu kahin seichet masat hi intin. Henge, kipa ume, tuni nikho hin sopi u le nao, naiya hihen lang, gamla a hihen lang, hijongle insung miten kathilgon u hi manlou tah a thil kigong hihen lang hijongle, nahon kahin tepna dungjui u le, ahilouva ahile phone a kona ken jong status a kana koi in, hichea jong chun mi ijat ham khat in amun, hichea kon jong chun loi le pai ijat ham khat nahung diu katahsan in. Hia chu hiti hoa imu uva, mol tah a thil hung kigong te ho chu, nahon jong akhuti khati ti umlou hela, toh le tham tamtah nahin dalhah u ahi. Nachena diu kipel hela hiche lang program hi nadal diu jong katahsan e. Chuteng le office muna toh ding tham ding nei jong tamtah naum diu ahi. Lou mun a toh ding akipel thei hin dalha hung jong naum diu ahi. Hiche ho chu ipi jeh a hichan gei lunggel chu nanei uva nahung u ham iti ahile, keiho hi manlou kahi vang uva hi, ngailutna nei nei ve. Kalhahsam vang uvin Pathen in ikikah uva ngailutna eikoipeh jal uva chu, ateng le kanu ngailutna jal a chu hung kalsong nahiuve ti hi kamu jal in nangho jouse lemna kipa thu kahin sei e. Chule tuni nikho program hi, achai chan gei phatecha ina op diuvin jong tepna kahin nei uve. Kin le dong tamtah nei a, mel galah in kating kile pei nge tia lunggel ngaito a hung jong naum diu ahi. Hijongle avel a tepna kahin nei kit nei uve. Program kigong hi achaina chan hi nei oppeh uva, ateng le achaina a jong bepan jong phat hin lan tin kipa thu hin sei in tin tepna jong hin nei nante hin sei nante kin jong, kaseimo chu ahi dehpon, enkong jong kibol ahi jeh a chu, hiche lang chan gei a khu, ina upmo uva, ina ngadoh uva, program te ho hi achai chan gei a ijao uva, inkong chan gei a ijao lhum kei diuvin jong tepna kahin nei uve. Hichan chu kaga seinom hin tin, lemna thu ahin, thu tamtah akisei jin le, vote of thanks lang chan gei ho jong hung kiseidoh nom jin, hichan chu. Tuni mipi eingailu a hung kalsong ho koma kakipah uve, nei hung lhahpeh jeh uvin tia kahin seina hichan chu tante, kakipah e, seikhel um le kingaidam hitiuve. Special number in alut pai u hitin, nungah neopen aphat manlu tah te ho ahin lo dingin kahin kouvin ahi. vahchoi le ngaitah nahin sahpehna chung uva kipa thu kahin phongin, insung mite le hung kikhom mipi jouse jong lungmonna anei tei ding ahi ti hi tahsan aumin, abanin nachal u hitin, insung mite phat akitin, tuhin insung mite in phat chulai mun hi nahin kilo diuvin, insung mite phat kahin pedoh in ahi. Ahile kasopite ho, tunia pan Pathen iboh jal uva, gol le dai kai lou hila, hilai muna kasopinu Veijalam hansong honna hung lhah thei uvin, pan ibonchauvin Pathen ibohpi uhen lang. Itohnau, ithamnau tam lheh jongle, iseimo lheh jongle van ngailutna nahung uva ahi ti chu kahet uvin. Hijeh chun kasopite ho, kei imacha hi jongleng, nangho jouse koma kahin seinom khat hin sei tading leng, kaloinu hi adam hinam ta kibol le, U Phoi vo le, akho tete ti dan a, doctor lai che le kidam e tiuva, doctor lai che le aphatai tiuva, ahile ihung le aphapoi ti kit u, iche kit le aphatai ti, inlang ilhun le aphapoi, doctor lhun le aphai, ipi thu ham ti chu kahi diuva, natna kihet thei lou hi la thina tu ahin. Hiti jeh chun kipuna lheh jongle, thina kiti hi, papa kho in thinan mi amat teng le, dangka sana jat kiseng jongle, hing dede lou ding ahi, ati ma bangin, ama jong hi kum tam biseh chu hinaipon, ate biseh ahipon. Thina namat tah jeh a chu, tu chunga hi ikoidoh uva ahi ti chu kaseidoh nomin. Chukit le, ama thina chungchanga hi mi banga la bol them a, sei them a, sa them hileng, la tampi kabol thei ahi. Hinla la bol jong kathei poi, la sah jong kathei poi. Kei bol thei pen chu ahile, kana hat deu laiya chu thing tumpun ho, song tumpun ho khu kabol thei pen ahi. Sei le sah lampanga hi kei chu kidoi lou kahi. Kaloi kom kana jong chu tao ngen ngen a thusei thei jong kahi pon. Kathusei thei lou lam chu. Hiti mi chu kahi nai le, tu chunga ama athina chungchanga hi, thil dang imacha hin sei pong kating, kachate hon ngam le le sei lou kei tauvin. La bol jeh kathei lou jeh chun, kachate ho, Sulet in, ama chun la khat eisempeh a, hitia chu lhan kot honna kanei. Ahi chu chu hi jengin. Hitia chun kakipah behseh jengin, kei bol ahipoi e, kachapa Sulet in kei bolpi ahi e, ngaina sah nau vang. Hitia chun, hat, kakipapina in, Sulet hung dingdoh hen lang pon kasilpi nge kati. Hung lou ham. Choi na ve ta. Kei kigin lou. Ahile, ichan chu hian nang ka kipana chu, kana chunga kipana ka bol e. Hijeh chun ka upa jong hung in, aman jong seinom tampi nei intin. Ichan chu hi an kei seinom chu. Ka sei lam le, mipi le pa nei ngaidam u. Koipa ham ham hile, chapa chapa kati vangin. Ka li le le ni don mun. Ha ka sa le jing, tuni hin. Ka u chauvin pasal thum ka hiuvin, ka jiteu thum ahi. Ka nao le kei le kei in neipi u kam tauve. Seinom tamtah ka nei in ahivangin, ka lungkim louna. Kisi cheh cheh jongle, lungkim louna ka nei hi, ipi jeh a ka doh ti ka ngaito. Tuni hin. U le nao hung ti khom, hung kalsong khom ho jouse masang le. Ibonchauva kingainau hing ding Pathen angsunga ka seidoh nom um. Pasal thum ka hiuvin tun ka u, atahpen pa nei dalhauvin. Anat jong ka het lou hel. Hospital a aum e ti thu ka ja phat in ken jong ka neipi a, ken nang chate la ani channa pa toh. Gave mong mong ipi ti damlou va chu hospital a kilhut jeng ham kati. Ka sol le, nilhah vailhun phat ti ding kon hin ahinkho bei tai ti thu ka ja. Ka in khu, Kotphung le Teso thusei le Tamsunphung kikah ahin. Avel, avel, avel in katin sei ding kahe tapon. Pathen chan gei jong kageldoh thei tapon. Lungkhamna in, lungdonna in, kapum chakei in avel lhum in. Kipa um kasah tah khat, tuni dalha kit tauvin aman jong. Heulam pa hung valut in, ama jong athu ahin ja, chapang ho jal in. Koi hung ham ti jong kana he hih be jeng. Ama hin vel ni, vel thum chan lang hi hung tou ta ding kihou hite nati ahitan. Ahivangin kana he, kana ja va pon. Kaja louna chu kalungkhamna chu sang behseh hi. Ajona a ahung dingdoh in kaban chang um e, hung tou ta diu kanao kihou ta diu te. Kahung khang in ahi. Ka u thina chungchang a, tuni chan a kasumil mo chu. Anat kaja le, athi kaja pai jeng, kalung. Thim in atin lou, hah kasa. Athi dinga kipeng soh kei ahi nai, hijongle. Ka upu kadouna aumdan chu ahi ti themcha khat tuni hin kahin seidoh nom in. Abana an neipi nin dalha kit in. Akana sei ding tamtah amin seipong kati. Kan neipi te lah a tahpen nu, ahempen nu ti ding hin tin. Hin dalha kit chun. Sei ding kahe kit tapon, kalung adong. Kalhun lhun chu kachapa, kabel phul lih in, hin donbut tuh mo henlang le, apa chun aphelak kabeh gu dan ahitai. Kapona behseh jeng in. Kisi cheh cheh jongle, mi iti thi ham keu thi hi. Apuldou a hal he jing ati tuni, ani chana kan sei bou na. Ana chu, damlou a hinkho kum sotpi mang ahi kahe nai. Ahivangin hospital a aum. Hiti ding ahitai ti chang khat jong kaja masa umlou. Mu jong kimuto lou kithi khan mong mong. Dinmun ani channa a, anu kalhon in idalhon in. Tunia kikhop lonau, Lhansong kidopi nu kanaonu hi, kadoulal dehset in ahi. Keima tah jong kadamlou jeh in hospital a kaga chen. Kivetsah in. Ahahsat behseh jeh in hospital lang an lhut kit tauve, ti thu kaja jeh chun. Kimuto mong mong hi u iti dan a chu ti dammo. TB mi vei soh kei a, a u nu lang anu vei a, Pathen lungsetna tuni chan a kalsong lele a. Ita ama TB vei chu ipi TB hi a. Avel avel a hospital te lhun ham ti chu kimuto tei kaga tup le. Doctor ho alut lai tah ahi atiuvin. Jing la kiche kit ding chu atuti le, jing la kimuto tante. Kati, kachaneu pen in, iboipi ahi. Ai ba kilo le hai, doctor ho um ahile. Hichu chu la kinga doh lou pon tin jing la kimuto tante kati le. Kimutona phat um kit tapon, kakimuto hon le, kihoupi thei tapon, kapuna le. Hijeh chun tuni hin u le nao, mipi masanga kaseinom tamtah aum, kalhilele idon bon. Thina dinga jong la upa kei kathi masa pha hilou ham ti kei kingaidan ahi. Ajeh kanaovin aseiyin, akum jong kum 70 lhing nailou. Kei vang a le Pathen lungset in 80 kaval ta. Atuti la upa masa lang nom nom ding hilou ham. Ipi jeh ham itile, kum dan a hung kivet na hile, na tha na lui kiti chu. Kangaito ahile, kadou jou hi. Lhanphung a panin, kalhilele idon bon in. Houlim seilou dingin kakigong in, ahivangin kalung thei kit pon, kalung adam lom le, ti chu kahung den doh ahi. Ka u teni ahin, kanaonu ahin, kathi dan u hi, kei a ding puldou a kalheh jeng. Kapuldou a kasahna pa hi, mipi ho jouse masang le Pathen angsunga kahin seidoh ahi. Hin seibe kit lang kapenna kanu le kapa jeng jong. Mithi tobanga thite kahiuve. Puldou a halheh jeng. Hiti ho jouse kangaito lai hin kei jong hi iti kathi ding ham ti kahung kigel a hile. Ka unu ka upa thi, kanu kapa thi, kei jong aban kajom ding. Kei banga puldou ijat ham um ding. Thi puldou chu thil chu, doudan thil chu um hi. Ti hi kakigel dohna khat ahi, ti kaga seidoh nom in. Achaina a dingin, kanaovin, kachapan, ijat ham ahin sei hon ta. Tuni hin, pha kasah mama jeng khat, hin seive kit lang. Ipi bola, kasopipa, Seisat lungkhamna, lungdonna, kalhut dan ham. Hichan gei hin kin le bong a hung kigondoh theina hung kisei tan. Kei neisa kachanute ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Ama chunga kasei sang sangin alhunna insung mi ho loupi kasan kakipah behseh in. Kachanu jal a kaji keima chan nei ngailutnau hi tunia nakitong hi ahi ti kaseidoh nom ahi. Kasei khel lam le nei ngaidam uvin lang. Pathen in naho jouse phatthei naboh bang uvin. Ka u teni, kanu le kapa, kaji neo. kithi khen tabang in hinkho mang jong u leng, kei beh nangho jal a, nangho vang bou lungset kachanna jal a, katu kacha, ka u kanao toh mithi banga kathi ding kahin seidoh nom ahi. Kasei khel lam le vang nei ngaidam uvin. Seinom tamtah kanei in, kaseinom lou sei sei ponge, chan chu kahin sei hin tin. Sei khel lam le nabonchauvin Pathen min in ngaidam kahin thum e. Kei hi ipi jeh a ding ham ti hi mi ijat ham khat in nei lungdonpi mai thei uvin tin. Ahelou tampi um in atin, eihe hi lhom jo ding katahsan in. Kamin ahile Jamkhongam ahin, Khengjang a amin lhem a kihe Pavoi chapa, Khaikhosei chapa kahin. Tuni hin insung mi a kadin nomna khat chu ahile, kanu veilam hi aphat kichai ni tuni songdoh ahitah jeh a chu kasei lou ahile, eilungsetna le eingailutna ho hi kaseidoh talou ding jeh a kahung dinkhoh ahin. Tun kapa Paohen ahung dingin, amaho hi chomseina eipoh in, Mongken lama ana chen uva ahile, ana kiha het beh pon. Ahijongle khonung in tichun kihe he thouvin. Kaha het pen tah chu ahile, kapa toh ucha banga ana um pen tah chu ahile, masapen a Pa Paolun ahin, kapa Hemkha ahin, chule kanu te ho ahin, amaho chengse hi insung mi khat bang banga ana um ahiuvin. Kanu veilam hi keiho neo lai chun khatvei ahung kisukhan, keiho koma phat chomkhat pi hi kijen in ahung um in. Ama hi mi fel tah ahi. Insunga aneo vanga hi bolman lel aneipoi ti kaseidoh nom khat chu ahi. Mi fel tah ahi. Kamin jong hi lhunga kou kha lou ahi. Ngangam iti kalse chu adang umlou hi jengin. Hengam iti lou le Ngangam iti hi jengin. Kamin hi alhunga kou kha lou ahi. Eilungsetna hi Palen a hin kache jin, kache tengle kaneh ding holna in kasuhel jin. Kapa te ho chule kapa te ho ahitauvin. Tunia kasei tengle kamitlhi in eidonbut in. Ajeh ipi ham ti ahile, adamlou jong kahe man lou, abeilam cha jong kahet lou. Jani Pathen ni chun Gigin in inu lhan songdoh ding katiuve, anti mai, kakingdon in. Abeilam cha jong kahe lou, ale ipa damlou kija, iti dan a inu bei lhan songdoh ding kiti jeng ahi toh ti chu kalungthim a um in. Ajouva tu kasei nom khat chu ahile, chuchun dalha tadin leng. Kanu hin, kanu veilam hin. Kapa te ho chu kapa te ho hi, akihou le kihou chai tauve. Kaneh ding kadon ding hi ama hin. Palen kache phot phat le kimai jeng ahi ama hi. Eilungset dan chu. Hichan geiya chu eilungset hin. Ahinla phat hi ahung che, ahung che na hile. Khan le toh tu dungjui chun kimanchahna hi ahung chom deu tan. Kei jong lekha sim a chomkhat kapotdoh in, inchen kahin sem in jong dei bangin kihoumat thei tapon. 92 hi kahet khel lou ahile, Palen kachena, anukhah pen hi dingin katahsan in. Kalunggel a hi, naote ho, ahilou nute ho toh hin kihe talou, alhangpi a hi naote ho hi khatcha kihe gam tah, aman eihet gam talou diu ahi. Gigin toh hin kahung kisuto lhon in, athusim chu neo khat khat kahin kaina ahi jeh chu lhon in 2007 ham kahe tapon. 2007 ham, 8 ham khat a chun kakisuhto khat jeh u chun in kinei ta hen u hepa ka in a nahung gel lhon e ti khatvei seh seh kakailut man in, Tuibong a Solbuk koma. Hichea kagel khat chu ipi ham tile nikhat ni le kanu le kapa umna a kache ding, akipan hon khat beh kabol ding katin, kabol man pon. Kalungthim hi anom mo le het ding. Hichun mipi nei ngaidam uvin lang. Athi lamcha jong kahet lou, adamlou cham, damlou lamcha jong kahet lou. Hiche chun kalungthim hi ana lheh jengin. Khatvei cha hi, akipah na hon hi kabol doh lou ti dan ahi ta. In pat le na chen sung hon chun. Khatvei beh hi kikaldoh hen kiti le, private oja na kipang in, ahile kikaldoh thei pon. Niseh in tichun private oja kipan jeh chun deibang kikaldoh thei tapon. Ahile, nikum, tukum chun private oja mong mong a chim in kachim tai tin kalha sun, kalha doh in, khatvei beh amani kom gei pan ante, kati le hetlou ka ai tabang hung lhun hi. Kapana lheh e ti hi, kasei doh nom ahi. Kapa Hemphai hin, kapa te ho, nao te ho, u te ho, nao te ho jouse hin, alung kivui ni a kahung jao lou hi, nommo kasan, nei ngaidam diu, ngaidam kahin thum ahi. Tunin, laiya, akisun let pau jong hi amel kahet nailou ahi. Alhangpi a amel kahet hi, gigin bou hi kahet ahitai. Adang se hi kahet lou ahitan. Hichun, tuni hin, kei jong kapa in 2018 in eidalhah uvin, kanu in 86 in eidalhah uvin. Hitichun kimanchahna chom chom ahi, achu tabanga chu kin na kiheto talou ahin, ahinla tuni hin na kasah vang hi kanu le kapa aumkhom pet hon a khatvei beh kakipasah lou pa hi kapanai kati hi. Hichun Pahlen a chun car khat kanei in, Pahlen a chun ahivang car chu second hand cha ahi jongle car khat kanei in, ahivanga chena thei hilou jeh chun kana che jou tapon, deibang kana kimuto thei tapon, kimu louva kikhen a hung kahi tai. Ti chu kaga seidoh hen tin, nu le pa ten eina lungset nau, eingailut nau hi tunin kasumil pon, tunin nu pul kadou e, ti chu naote in jong neihetpi uvin lang, amaho pul jong kadoupi e, ama pul jong kadou e, ti chu chomcha kaga sei hin tin, seikit um ahile Pathen in eingaidam tahen, kakipah e. Ahelou jong naum diu hin kei hi, amasa tah in hung kiphong leng. Ahe jong um nan tin, insung mi, hilai a dinga insung mi khat jong kahina bana, school khat, mopo khat, mopo khat hina dola chu kahung dingdoh hin tin, chomcha khat, thil khat kapehdoh masangin, ngailutna thil kapehdoh masangin, nu veilam, ahiloule Pa Hemkhai toh keiho relation hi themkhat gasei inge kating, kapa damlai jong chun, kapa te ho toh, kapa Len te ho toh hin, Pahlen a hin keiho neo lai hin thing ana bolkhom jiuvin, insung mi mong mong a, asun ajan a hitia chu ana kigop jing u ahin. Tunin khon kagel a hile, athi pat jong chun kei kaum pon, Guwahati langa kaum laitah ahi jeh chun kahung jou tapon, hijongle tuni nikho hi, athi, hiche songdoh ding pa jong hi kana het phah lou ahin. Jan hia chu kahet khel lou ahile, Seikhochon hi ahin sol dan u ahin, thupi a hung pai hin ipi hitam, kei jong chu kana um, alim chu kamu jam in ipi ham ahung sei chu kahepoi, tu jingkah kin khat a kache kahung kile lang chun Ngangam in, Seikhochon jong hung in, iche u ngai e, henu veilam songdoh ding ahi tile kei jong chu kahung kin dan in. Akin le bong chun kahung kigong uvin kahung peipei uvin hijeh a chu. Ama hi themkhat kaga seinom chu Pa Hemkhai ahin, inu veilam ahin, amani hin, school angailut lhon dan hi, achate jouse akaina bana atute jouse jong tuchan geiya hi kaina lai u ahin hijeh a chu. Insung mi akihina bana chu school ngailu khat ahi jeh a chu. Ama memorial ahiloule, insung miten amitchanga kichin dinga thil khat bol lou ding chu kanom pon hijeh a chu. Insung mi school representative a themkhat kahung kilhendoh uva adang sese hi, rally a che uvin, coffin rally a che jeh u chun adang ho hung jou tapon hijongle insung mi um khamkham kahung u ahin, Ngangam te jong chule Lalam ahin, Ngangam aloinu toh kahung kihol li hi kahung kisuhto u ahin, thil dang, thu dang chu hasei da tang kating, abana jong thusei ding ahiloule, aseinom houlim nom tam ding hijeh chun, kakingailut nau ahiloule, apanlahna school ngailutna hichan gei ahi ti chu kaga phondoh nom jeh a chu, chomcha kahin sei hin tin, thilpeh ding chu, langa naote ho chun hin seidoh uvin lang, ipeh u le ho kin kichai ding te, ti chu kahin seinom hinte, kakipah uve. Insung mi ala thei khonung lou vo. Hin simdoh in kati. Kahin jih u ahin, in loving memory of Pi Veijolem Touthang from Kinship High School. Na, hichu hitante. Kanu adammo kipat kiti mai henlang le kaboipina chunga hin houlimna jong kanei khapon. Tuni hin ama kin gon hi achaina jong hitan tin. Inu kiti jongle, isen ituiya inisin len inu ahin. Ahin adammo hi acha hina hi jandam thei, kijandam joulou ahitai ti hi kapuhnatna sangpen khat chu mipi hetna kaphondoh nom hi henlang. Chuteng le tuchung kin gon hi akino behseh in, emergency behseh jeh hin, kigin lou hi la vei chepa dan hin kaumdoh tan. Hichun khosung le vengsung houbung mite ho jong hitia hi kihetsah man lou khop ma hi kin le bunga na ana kitoh kha jeh hin, nopmo kasahna atamin ahi, inu kin hitobang jit le vei a kanu chungchanga hung kalsong ho jouse chunga hin kakipana asang kit in, chuteng le hiche kanu chungchanga hin jou a kapa in ala kasemna chungchang thu hi neokhat hin suhtheng kanom in ahi. Ajou a kapan asei chu alhing le le katina ahipoi. Emergency tobang ahi jeh hin la chu jih ding chu ana kigel thou in. Ahin phat hung che chen tin hile ol le kang in kigel in tin kijihna tah kati le kanu hin suhno touno ithu in. Hijeh chun hiche phat chun ken jong pen le para voi kala doh in, ama chu athusei a kapansah a ken kajih ahi. Hitia chu avangvot khat chu kajih chai una hi ka upa u hi nuisat man hilouvin, kineppi mana chu emergency a kasubmit lhon le ipi ti kisutuh dam itobang la hi tin aphun jou jouvin. Ahivang chun, lami ahi jeh chun suhtuh thei thei in ahin sutuh in. Tunia hi kachanu Joyce in eisahdoh peh u ahi ti jong hi kaphondohna le ka u chunga kakipana kahin tahlang kit hi henlang. Ipi hijongle kanu in kasen katui a eina seiletsah uva, tuchung adammo a sum le pai tampi kinei intin, uphu dim in kinei jongle adam theilou ding kahin jah ahi, kei hi kalunggel jong tuni chana hi um theilou khat hi um jingin, hiche chu loi le pai koma jong kana sei jingin ahi, ipi jongle thusei thim akipoi, kahoulimna hichan chun nga tange. Pa Soson, Israel langa kona, aman minute 15 tobang houlimna kahin nei ding ahi ti hin. Internet chu um ahile WhatsApp ahiloule video call a chu hithei ding ahin. Tua hi phone call a kona hi houlimna neocha ahin nei ding ahi jeh chun, mipite hon eina ngaicheh diuvin ikitem uvin ahi. Eipa ho hi, eipa kim ta lo thai te. Ba da ko hi kan tin, tin ti le, na bon wa, tin tin ni te, tin ti le pu te ho. Tin ni, am pha, a, ni, so da na chu, tin pha, i bol doh thei pau jong hi kipa ding, ti dang na pa hi, na kikoi kang, i he ti nei hong ti nei hong. Ti dang mo le, ni hong chu, ti sei dang, toh ding, tham ding, nam ding, a pu chang a ding. Tuni kha na ka sei nom dang aum ding. Thil ni sei na, masa pe ni, ipa thu sei na. Kei ho, kei mong mong kai na ti, bu pa ni ka ti. Ahelou ho a dinga chu, dam le di pa ka ni ti. Kei sada kai ven. Kei mu khu chu nu de chu ni ya ko ko a san. Nga ni ko mu ni chu nu mai de chu ko ni pa nu nu kai kai ni ven. Kei cha he, amasa pen a insung, ti ka sei nom sei te ni te le. Mani a hin, ka cha nang hin ti, ma nang hin ti jong le, a pa te na he, ti nang lo ya, insung ni te ko le ni te, lam dang te ni, ti pa ti hin ti lo hin ti, ti jong le, Hiche tabang a, sei in chu, pa te, chu, bei ta jong le. Hiche tabang, pa, na, ni, tabang, ni, jong, te. Hiche tabang, ni, nong, numei dang hi um dem, hiche bang hi, te nong ka gel in. Um pon te ka ti ke a ti. Ana pe ho no, ka da pe ni na ki ka da ni no, ki lam no ni le cha ni. Pe cho do si ama la ke ko ni tin. Ai, a cha ba la, le, A ke, tina ban ngai jong, a sot jong, ni khat cha jong, da ni ngai jong, koima chen chen ni ngai jong, chen sang sang jong, ngai di ngai ngai ni pa le, ti, cha pa na di chen. Ti, a lo, ti ma sa chen, ka sa ni. Tua, a ban, khat le chu jam se na ko ni. Kipa chungchang hi themkhat in sei, mi khat. An da yin da lam, tong tia, ban chu le, a sang chu, han do ni, han ni, ano, mo, ko, ram, ki, tam. Cha, sang chu, a, ni, a, Pa chu toh chong, le. Ko jang se, ka hin man jong um tapoi le si nai ti, ka si nau se ti. Alu dai ni mau pai, a ti ba lo, dang ho ti, dang ho. Tahsa chu dona ga chu se le Prime Minister khat um in tin, koi lo le khat um in tin a cha le nao. Ti a chapa a dinga chu le, ya, ko le tin gari, ko ba ko jong le. Sana dangka ko jong le, a chapa chu mi choi lang en vai ta le. Nga dinga chu a lengpa dinga chu kon man um lou le chu. Ahin, Pathen a dinga vang chu Pathen in leiset a mi leiset mu hi, thilpha eipeh nom jeh in ti, ama dinga chu ipi ham tile, mitcho elbai, itobang in ti le nole, mitcho elbai tile achon, kichon nge, kichon se ta jongle. Hiche pa chu Pathen koma chu, Pathen in semphat mo um lou. Hichea chu, jingkah toh thei a, in a thei a, in le Pathen in, itoh ding, ikham ding um nalai e, hiche leiset a kipa ding pen leiset a, itho thei a, ineh thei a, ibol thei pa chu kipa ding. Mihing lunggel toh Pathen lunggel kibah lou, Pathen in itobang in khat jongle, eisih thei, eitin, eisih phat thei, eicho jongle, eisih phat thei. Hiche chu kaseina pa chu lhagao lang, na lungset tahsan diu ahi, chu lhagao le, nei dil le, i dil, i dil. Bible ijat in simin katin hijongle hiche pa hi mihem kachan khompi pa kati a keiin theilou ahile hin. Ama jing abon in tin, chonse jongle Pathen in itobang a ama avetkol ding ham, ama nasim thah thei ham ti pa chu, khat nu ti mo a, o, ti lampi pa hi, tia kisei ti le tin. Eihon ibol thei chu nang hiche chu bol na nei ding ti bang chu Pathen in le phatcha nang i pa ko ama thi le lung de tin ni hong i pon tin ni, i pon i cho i mo ko cha i ni chu kine yal ni pon. Insunga idam ahile, kacha kanao kavetkol ding, kaji kacha adih ding ahi. Nang le nang nakingailut banga, natong ngailut, nang le nang kiti pa hi, amasapen a, nang le nang kiti pa hi, masat ngai tin, ei le ei jong kiti het lou chu. Ahi chu, eiho hin, eiho gel a, kei hi kei kei tai ti mai ti, i tahsa building khel a mi khat bang chu thi ta jongle, athi ta chu nai ti jai sa le na sa lou ham ti le, ka tahsa chu ama ni hi ta lou, ni chan lhagao chu chu ti a chu, a lhagao pa chu, ei ti ti hi lou, i lhagao chu koiman ti ti lou chu nai ti a chu, ei le ei ti ti pa jong, ti het thim thei lou, i het thim thei na dia chu Pathen in a ling le ling Ama hi nasim u chu ipi ham tile, ama hi tuni chan a ihet thei pen diu chu ipi ham tile, dam, mi jouse ti, neh le chah iti, ima jouse mi ti chu ti, ama bep pui na mi, um ti chu pa hi apoimo pen ti, mi chu tabang chu na chu ti, ti mi le, eiman idei lou, thilpha pa hi tidoh nai chu chu Pathen toh kimatna pa hi chu hi ti a, apoimo pen thil dang dang sanga. Noah thusim ho jong ihet ding hi tin, Noah hi ti jong, Noah thusim ho hi tin amaho ti sang le ti la. Ahivanga Babel insang te chu iti jeh a chu Pathen chan chu hi bang dong va iti jeh a chu amaho ti sang le kum le ti lou ham ti le iti jeh a a le kum le ham ti le. Kilungto chu, kilungto na pan Pathen in ama no be na, o, hichi tabang a hi, amaho le amaho chu kilungsetna nei uva, kei do chu jong le, hichi jong chu pao le ham bou chu siam ti chu, tha chu, ei le ei kikah hi, i kilungsetna o, ati va ti le, i so do le, kikah na pen hi ti. Hichi jong chu, hichi jong chu ham ti le, i bu i hin i khat nge ti lou, hichi pa hi beiseina i bol ding u a thupi pen i chu, hichi a thil a Satan a pen i chu. Chuban le tua, a han sunga ti le, i dai jum keo, kan tin, i pen o, i tia man na ji in, tin pen ka tha, ka tha kan tin. Ti tabang a, san sunga keo ma ho. Mo pe in tin, in tin a ya ti ti ko le, in ti ti sei dang ni pa wa chu, thil phat i sei le, a bul bul a, a min bul bul pa ho ti la in tin, he chu hu tam ti in tin a, in ni pa chu ga sei dang ti na, tum na ga sei dang. Na lhagao hi, dan le dan a, kichol do, min pum kichol do, iti jeh a ti ken ken am ti le. Iti hu Samuel a, Samuel themgao ti, iti a hu, iti a hu na ti le, tin, Min khat chu ipi jong le, ti masanga chu ipi u, La khel na ti, la khel na ti ding ham ka he poi, ama nam som le nam ni te kikai mang a, te hi kisung bo a kibo a, tua cha te le nge te le te. Hitia chu nam som, nam ni te ho chu kikai mang lou le chu ama sun boi a chu chate ni he na hi chu a kap ni chu, hichu chu i le i ti na ham ti le. Tuni eiho jong thilpha um pol pang chu i nu i min. Ka chate ni ti ka ba thilpha bol e ati le ama a dia chu. A lhagao a kaltouna, ti dia a kal ding ti hi chu, ti pa chu, insunga kipa ta, lum ta na. Ni khom ding, a program ni ma jouse chu, ai ding bang ta, na, i sai ti ding bang te, ti chu a thupi pen ti. Thil tampi jong ka sei lou ni, jong ka sei a jong. Ka tia, net ni, te on, wa, yu lo ang sung ka ti ni, ka mo tam pun, tam pun ka ti, ti le, ti tam tu pa ni, ti le, u te le, u te le, ti le, pu te, ti na dam, ti na, u le, ka dam uvin, ka bu ka nei ka vin, ka insung momo a ka su ti te to ka te to ni som le ni khat te ni khat ni ti mo ka um vin, lom ka ni ka ni ka ta te to dam tan ka um na ve, na ho yang na dam te te ti ka ti ni dam te na, a ti no ma bu in tin, nan to na ga, na mo se in tin, te ta ka la ka ti ni. Insung kin, Pathen in vangboh tan, na, tan ke tan. Ahile, kipa umin, Gangpau houlimna chu ina ngailha tauvin. Tuhin, phat abanna chal kit u hitin, Pute phat akiti in, chulai a hi, alang alang a pute hon phat nahin kilah diuvin, nangho phat kahin pedoh in ahi. Tuni nikho, chulai muna insung miten, anu apiu, mela mu dinga, asu, donna kin, in leina chung uva. Sah le lhanga, ki le kanga, pi le pu, nu le pa, u le pai cheng, i che khom uva, aphat hi, amun tah le aphat tah a, mang khom thei a i um jeh uvin, ahung khom mipi jouse, na chung cheh u chunga ka kipana ka phongin, Joshua Mesa minin nabonchauvin salam kahin peuve. Tuni alhan sung kiphutpi nu hi kei a dinga ka u ahi, atahpen ahi. Chule, kei u hi, athi ni nikhon jong kana seiyin. Insunga chapa kanu le kapan cha anei hon lah a numei li ahi. Pasal hi kanoiya khat aumin ahivangin ama hi pao jove jahda lou khanin eingaidam intin, chikhai lou, ipu ipan sun pha a kitung ati ho dan dinmun ahitan, ahi ti khun aumin. Insunga hin kei hi chapa chang khat na in anei hon ahin kanu le kapa, chule kasopi numei ho jong hin ihom tho mama uvin ahi. Na jong itohsah nom pouvin. Kanu tah tah hi free a hinkho na mang mi kahi. Kin na katoh ding chu aja nom pouvin. Hichun insunga hin sopi pasal hi angailum a, angaicha mama jeng uve. Mi insung ivet le a u anao kitosot tu ipi ham. Choina, puna, dopna ipi hijongle mi hita cha u cha cha kitho hi. Kei chu ikithopi ding umlou. Hiti ho dinmun chan gei hi avet jiuva hile hin. Insunga chapa neitam lou te, ipu ipan, thal chang khat le pasal chang khat ti, ana hom tho thu asei khu. Kasopi ho jousen jong hiche chu alung uva avop soh kei uvin ahi. Ahin, phat che dungjuiyin ji ahin nei tauvin, cha ahin nei lhel lhul tauvin ahi. Insunga pasal, pinpi pasal angaichat tah lut lut behseh u hi, hinte kati ji ahi. Pa jouvin phatthei aboh uvin ahi, kasopi ho hi. Tuni ka u nun jong chapa pasal gup akihin in ahi. Kalungna chimsel in ahi. Kei noiya nun jong chapa pasal sagi akihin in ahi. Hiche bana aneopen nu hi tun Israel langa aum tan. Aman jong pasal li akihin in ahi. Hiche jouse jeh jal hin insunga pasal ngaicha giuva, sopi, pinpi, pasal ngaicha giuva um hijongle, kakilah dan hi, katute ho hi kadong le kabah ahi. Tun hoilai ham khat a mi khat in, musit tah le nuisat tah ham khat in mun khat a, kalol meh hen lang, katokah hin peh hen lang, hung kap ing lang, hung peng ing lang hileng, amaho hin ahin do thei lou diu ahi. Hiche chu pinpi sopi kanei tabang banga hi katute hi kagel ahi. Hiche chun tunin, Pathen phattheiboh achang uvin, chapa akihin soso ahi. Ipi chu hijongle, ajouvin ka upa Hem ahung houlimna a, ahen ahitan, guinu thu, khenkhu thu, ipi ham, chen le gi thu, ijakai jouse chu agel ahile, thil tampi ageldoh ahi. Ama keu ahipon, kei jengin jong geldoh tampi kanei ji. Ahi ti chu hijongle, tunin thu kasei pong kati. Katuten, tute kanei ho hi, nasei se pouvinge. Tunin, achapa tahpen Ramsei ahin, amel akimu pon, iti ham, ti hi, kahung lhun a kakhol a kahile, a upau, Jamkholen in, he pu jou langa natong a gih ahin, ahe lou hitante atin. Ahile, anu Jamseinu kiti ahin, anu lhansong kiphut dinga, ipi itama chun nahetsah lou ham, ti hi kaseidoh manin kahi. Ahijongle, ase lama kasei hipon tin, ama jong ana tohkhoh behseh jeh a chu, ana hetsah man lou ama jong. Atohna lang joh chu khoh asah behseh jeh a chu hung la lou hin tin, hijongle chua jong chu aning akah in jong kakhut tih pon kahi. Ama vang chu amin manna ahi. Jamseinu, Jamseipa kiti hon ahi. Chuchu ahin, imacha jong achung uva hin aphamoi ti mu ding kanei pon kahi, kakipah in ahi. Kei a dinga kasopi ahin, ama a dinga anu u ahin, api u ahin. Angailut uva tuni a hi, athi ni, ajing in jong pusa bol uvin, kilom tah in, kakipah in. Tunin jong alhansong kilom tah in aphupi kit uvin, kakipah in kahi. Hijeh chun, nanu nangailu mong mong uvin. Chule napiu nangailu mong mong uve ti hi kichen tah a, mipi mu ding nga natahdoh ahi jeh in, kapahcha uvin nachung uva lunglhaimona ahilou ahile ipi ham setna kanei pon, napanlah nau le nanu chunga ngailutna neitah na natoh hi pachatna lentah kapeh nai uve katute. Hichu hintin, thil ning thil kah imacha tampi sei tapong kate. Nanu nangailutna chung uva napu pau kakipah e ti khel hi adang jong sei ding kahepon. Mi na Kahung houlimna a chun kasei khel um intin, na ngaidam khat u kasei kha um intin, aum le Pathen min in nei ngaidam uvin, kahoulimna chan chu tante. Kipa umin, pute phat chu hichan chun hung kichai kit tan. Tuin Khotol VA akitin, hiche hi panla thei khat aum ahile, phat nahin lah diu hintin, aum lou ahile, phat abana itol diu hintin. Hiche Khotol VA lang hung hinte. Chulai insunga dinga bepa hijongle, Khotol haosapu hi ama tahsa hinkho dol a boina khat anei jeh in tunin alha thei poi. Hichun haosapi koma chun na houlim in akiti le ama jong hi alim kamudoh tan hoilanga tou hitam. Ahinla, conductor pa chun cancel maitan kati thim ahin la aman phat ahin hon jin. Kei chu kahung din meimei ahin tunia. Insunga bepa hijongleng khosung wise lang toh kisai a gasei nom chu, insung mite ho a kona khosunga ahilouleh ipi ham khat ijakai kibol ho jouse jong hi khosung mipi in jong phamo akisapoi tin jong kaga gel in. Chukit le Zion Gate kiti hi mi tamtah in agasei a le, eihon Pathen ihouna u Zion kiti toh igasei koima, koiham khat jong totna tobang in jong asei tam nan. Hijongle pa phattheiboh jal in khosung ahin in kitam hijongle, a in hi akisa soh naipon, tuhin in sagi in get tobang hi aumin. Ahinla tunia Zion Gate khosunga hitobang kin le dong hung kimang ho hi, athupi kiti le ipi ti seidam, man sangtah a, lentah behseh a program hi aha um behseh naipon. Ahinla tuni ho hi Zion Gate khosunga dinga anina in hung pang le akilom thim in kagel in. Haosapu um hijongle, haosapu tanga kahung din jeh hin, haosapu nasei ding chan vang chu kisei thei pon tin, ahinla lhangpi a, VA lang toh kisai a ga kisei nom pen chu tunin program neite ho, insung mite ho jong hi khosung min jong pen akila jou pon, chukit le insung mite kipana dinga jong hin ima hi kibol jou behseh pon tin, ahinla, hiche lai Zion Gate hekha nailou hon jong, hiche lai tuni insung mite ho program a kona hi Zion Gate amin ja a hung lut khalou ho jong hung lut uvin natin, hiche ho jong chu Zion Gate te a dinga kipa thilpeh tobang khat in kagel kit uvin, haosa langa konin kipa thu kahin sei kit in, chukit le, hiche lai khosunga hi, Pathen lungset in kiti le tahsa chonna dam dan ahin, mi tamtah toh jong chun kitoh behseh pon tin hinla, khosung hina kona kipa thu kaga seidoh nom hi, khosung a hin nungah gollhang jong atam pon, minu jong katam pouvin, upa jong katam pouvin hinla, ichan ham khat geiya sehvai a, ama le ama kihelou khop hela um hi, nungah hihen lang, gollhang hihen lang, minu mipa jong le aumlou jeh hin kakipah in. Hiche ho jouse kaga gel a le Pathen phattheiboh khat jong hi kichang hinante, ti jong hi kaga seidoh nom ahin. Hichun sei ding jong chu um metmut nan tin hinla, haosapu umlou jeh a chu, VA lang toh kisai dan deuh a ahung kipi jeh a chu ken jong seithem hijongle, sei ding umlou sasa chu ningkah la themkhat khat chu kahin mat khom a, kahin seidoh ahin tin, tuni program hi, khosung mipi in jong kakipapi uvin, chukit le khosung mipi in jong kahin upi uve, ti chu kaga seidoh nom in ti, hichan chu kipa thu tobanga kahin seina chan chu hitante, kakipah e. Kipa umin, tuna banin nachal lou hitin, special number, Nu Joyce in aphat manlu tahte ho ahin lo dingin, ama kahin kouvin ahi. Kipa umin, tuni nikhoa chulai kin hung kinei hi ka injo a kapa neuvin, asei ma bangin ima jouse emergency ahin. Kapa in nilhah khat chomcha khel bouseh asem. Ajinga kakisuhto to hana pungkah khat ham khat bouseh kajil u a nilhah a recording a kache paipai kit u. Jan hi nilhah a kagalah doh paipai kit u ahi, nikhat kah a kichai hi jeh chun ken jong kaha by heart pon chutah le. Hiche kin a dinga kapa neo le kanu neo in asem hon ahi jeh chun, hiche la mama chu hin velsah kit ning kating. Atu achate, a insung mite, tunia lhansong idopeh nu a insung mite ho chu, mipi hon jong amu nom diu katahsan in ken jong kahesoh ahi jeh chun, Pi Veizalam geldohna dinga la hung kisem hi avel a kahin sah kit ding ahin, jeh chun insung mite, atu achate ho jong chulai a hi ading thei thei nung dinpeh leu chun, tia kahin tep ahi e. Nu Joyce a konin vahchoi la chu ina ngaila tauvin, tuhin Minister kiti chu, tua hi tilkhouna lam pang jong hi ding ahin, hiche chu Pu TS Nathan, ama in phat ahin lo ding in tin, hiche phat hin lo dingin Pu TS Nathan ama kahin kouvin ahi. Phat kichai lam chu hung hi ding ahitan, kin phat kachai chai le, phat bi khat bou um ding ahitan, kakipah in tunia hiche phat chang dinga jong kana kigel lou. Hijongle, Kambi number 1 solchahpu in, in le lhah dan jengin ahile, kei jong kiphalam tah kahin lah ahin tin, hitabanga phat ama chan ding eile lhahpi jalin, Kambi number 1 solchahpu koma jong kipa thu kaphongin, chuteng le ahung kalsong ho jouse, inu, ipiu, ngailutna jal a hung kalsong cheh nahiuve ti hi kahen, chuho jouse jalin, tunia hitabang phat pha eipeh jal uvin eihou ipau theng Pathen chu loupina le thangvahna ama chang jing jeng tahen lang. Kipa ume, tunia hin tilkhouna thu chomcha bou isei diu ahin, sei ding tamtah um jongle, tunia tilkhouna thu hintin, kilhamonna thu hintin, Pathen in isung uva na ahin toh kit na, inu vin eidalha jeng ta jongleu, adalhah nunga insung kidohdoh kit uva, insunga hi chamna le lungmonna einei kit theina ding uva hi, tunia hi hettohsah dinga hiche Janglum song hi insung mite hon jong sum le pai leu lutna eitundoh u ahi ti jong kaga phongdoh nomin ahi. Ijeh inem itile Pathen chu thunoh lungjin konna ahipoi, mithengte houbung jouse ahi banga lungmon konna ahibouve, ati ahi. Hijeh hin, i Pathen hou hi ilungmonpi jou ding uva, ithipi ngam uva, ihin haosatpi ngam teng ahile hichu hou nei ihiu ahin. Hijeh hin tunin, insung mite ho jouse koma katil nomna le katilkhouna nom pentah hi ipi ham ti ahile, Messiah hi lungjinna pa ahipon, ahin ama hi lungmon konna ahin. Lungdon tijat khoisat dinmuna i um teng jongle, ama hi ikilungmon uva, ama kona hi hinna inei pau hi ikisuhmil lou diu, tin insung mite kalhamon nomin. Henge vannoiya hin ithi cheh diu ahi. Kei jong jinglam phailam tengle kahung thi thei ahi. Ibonchakei uva hi thi melpu cheh ihiu ahi. La a hung kihaosah ma bang golin, Messiah in kum sang lengvai ahin hom tengle thina um talou ding ahi, ti hi athupi pen chu ahin, leiset a hin min hou inei cheh uvin ahi. Thi lungmonna, kathi nung teng jongle hing kit ding kahi ti pa hi mi jousen ikitahsan cheh u ahi. Ahivangin la, i Bible u bu 66 sunga thu ho jouse hi phatah cha revise thah bol a, ahilouva le katahsan hi kicheh ahinam, katahsan hi kadinpi ngam hinam ti pa hi ikikhol cheh kit ding uvin, tunin insung mite katimkhom nom kit in. Leiset a hin athupi pen hi hinna ahi. Leiset chunga hin sum ijat in nei jongleu ihin lou le phachom lou ahi. Car hoi tahtah nei jongleu ihin lou le phachom lou ahi. Hiche ma banga hi vannoi gou jouse toh hung hin tha ding, vannoi leiset pumpia Gentile ho, Gentile gou jouse toh hin lopi kit ding, hinna kiti vang chu aloupina ding ahi na, ti chu ahi. Elohim in adei pen ti, hiche gou chu atahsan chate ding a eikoipeh u ahi, Pa loupina chang hen. Hijeh chun kagel ji teng ahile leiset chunga hin tuin mi a, in terms of lakh neiya lungmong joulou mi tamtah aumin. Gari hoitah tah chunga touva ahivanga alungthima kipana neilou aumin. In ajat ajat tungdoh a ahivang kipana neilou aumin. Amavang Messiah neite, Yahshua hi kahuhhingpu le kalengpa ahin, kathi jongle kathipi ding, kahin jongle kahinpi ding, ahung kilang kit ding, khang next lam teng jongle keia dinga hi lungmonna um ding ahi ti geldoh ahi, mi kitam lou ahi. Generation khat hung kit ding ahi ne. Leiset khang kichai to jong le, kum 6000 kichai ding ahin, kum 1000 pa khu, khangthah khat hung in tin, hichu, ahung hi teng ahile, leiset chung pumpi hi, Messiah tahsan chate hon, hiche gou chu ahin lo ding ahi. I gel lai le kipa um ji dan hi na, hiche, i houbol lou hi um ji ahi chu. Hiche jeh a hi min, tulai hin vannoi haona, vannoi loupina, ahilou vannoi kitilkhouna tamtah te ho chu, in lah ji teng ahile chun, hinante ahivangin athupi pen a chu, solchah Saul in vang, tulai i thohna ho hi khonunga i chan diu, loupina hung kilang ding ho chu toh, kikot hoi them in ka ngaito thei poi ti ahi. Messianic te, i hin di dan pau hi, phatah cha i gel teng ahile, lunglim geh cha, Noah in a insung mite akivetkol jing banga hi, insung kivetkol jing mipa adorkar in ahi. Hou lama mipa hung lamkai ding, sum lama lamkai ding, inchen louchen lama mipa hung lamkai ding, ama chu Elohim toh ahung kiconnect teng a, ama chun thil jouse hi insunga Elohim thutanna dungjuiya insunga thu ahin tan thei teng le hichu Beit Shalom kitina hiding ahi. Hijeh chun tunia hi isei ma bang gol uvin hiche lungmon konna, Elohim hi lungmon konna ahi. Ama hi boina ahipoi. Insung kinahna jong ahipoi. Insunga sum le pai holna dinga dolkal jong ahi deh poi. Ama vang Elohim in ahin sei pen ipi ham tile, ama a hin haona, chihna, tamtah bukimna aum ahi ti ahi. Hijeh chun tunin, inu uvin eidalhah nau, akilunghem e, akilunghel e, akipuldoh uvin ahi. Puldohna jeh in la jong isadoh tauvin ahi. Hijeh chun, henu chunga hin, sum le pai in huhhing jou ding hihen lang le, ideitah u hinkho kiti, sum le pai chu isen pau chu ipi jeh a isen ham tile, ideitah u hinkho chu akile mu kit dem, tia ana kiseng ahi. Ahivang ideitah u hinkho chu akichang jou tapon, thina chun ahin val lhum tan ahi. Chu thina pa chun kum 1000 lenggam teng le, thina hile thi kit intin, thina chu hung thi kit intin hinna hung hi ding ahitai. Hiche hinna neina dinga hi tunia hou ibol u ahi. Hijeh hin kavon hi phatea kakivet jing angaijin. Insung mite koma kasei nom chu, kavon hi phatea kakivet jing angaijin. Kasum mu jong phatea kakivet jing angaijin. Ima jouse hi Elohim phatsahna dungjuiya kimang jing insung mi ihung hiu ngaijin tin. Chuteng tahle chun Pa in ilah uva nahin tong intin. Hiche lungmonna pa chu inei diu ahi. Hiche lungmonna chu inei teng uva vannoi otchat ding um talou ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, kahin sei tan kum 1000 lenggam teng le Gentile gou jouse kikim ding ahi. Jerusalem khopia, Gentile mite chidang namdang ten ahou nau aloupina jouse ahin polut diu ahin, ahin polut chan chu vangam a apoh diu ahipon, Jerusalem a ahin polut diu ahin, hichea phung 12 kikim intin, solchah 12 kikim intin, gatekeeper te jong chu, Michael vantil te hung ngah tan tin, hiche sunga chu mitheng 100,100. Hichea kum 1000 lenggam mang ngai um khom diu ahi. Hiche chu Pathen in atuhpi pen chu ahi nahi. Hijeh a chu aman adeilhen nam Israel kiti pan. Leiset kichai jongle mang kit talou ding amin kiti hi Jacob koma Israel, jahchate, ahilouva hatchungnung umpite, tia aman amin chu ana sah a chu phung 12 ahi. Chu phung 12 chu vannoi a vahcheh gam ta e, phung 10 chu hung vahcheh kit tauvin chu phung 10 vahcheh hol dinga chu achapa chang khat ahin sol ahin. Hiche ahin sol pa jal a chu tunia eiho jong inam mangthah hina kona kihetdoh kit uva, tua hi Zion jon a kile kit u ahi. Zion a kile kitna pa sumkon kiti hi hung ging ahitan, ahivang chu Zion kona sumkon hi hung thip kit ding ahitai. Hichu athip phat um ding ahin, thil gin agin le mo agin gin ahipon, athip phat um in agin phat hung kit ding ahi. Ti hi phaten ngaito doh utin, insung mite kilhamon ute. Lungmon konna kiti hi Elohim Yahweh a kon ahi. Hiche tailou chu eiho ding lungmon ijat bol dong leu hen, sum a kalungmong dem katin, ahin sum in kalungmong deh poi. An vah tah neh leng kalungmong dem katin, ahivang an vah tah kaneh jongle pung 24 jong ache jou poi. Akilungmong jou deh deh pon ahi. Akhuti ahile, lungmonna ipi a um dem ti ihin hol ding ahile, Corinth asei ma bang gol a chu, lungmon konna kiti chu Messiah ahi, ati ahi. Hijeh chun tunin, kasopi deitah te ho, naiya kona gamla kon tunia ngailutna jal a hi, insung mite lungmonpi dinga hung kon ihiuvin. Tuni hin bongsa kithat tai, ipi kibol tai, mi um hile phachom lou ahi. mi chu ahung um a, mite chun ihung vil phat nauva chu lungmon um kit ahi. Hiche lungmonna pa ja tuna chu ahung kon ngailut ankong iti kit u ahi na. Hiche ngailut ankong kiti chu ei lungmonpi a hung ho jouse chu nekhom u iti kit u le chu. Hung kipotoh lele ahi chu. Hiche dinmun chu ahi jeh in tunia jong hi, hiche insung lungmonpi dinga hung jouse ihiuvin. Hijeh chun thil ho jouse a hi lungmonna inei uva. Inu vin eidalha jongle, anungsanga, he nu thi chu nang jeh tahtah ahi, kei jeh tahtah ahi, khuti tahtah iti talou diu, umdan chu kati na. Chu jouse chu aphat chun eilap khum u ahitan. Inu thi jal a hi aboldoh tamtah lah a chu, apha penpen khat chu ikimelchih uva. He nun taona eimanpeh e, he nun phatthei eibohpeh uve, he nun chu eibolpeh uve ti ikisim uva. Eigaosapna ahilou ahile, eichunga dinga thilse ham tia ana gelte hon, tunia phatna tah chu ikilah thei teng uva mi hampha hi diu ahi. Hijeh chun inu thi hin, kum sang lenggam ahung kilan teng le, eina lamto diu ahin. Ama jong, eiho bangbang ahung kithou kit ding ahin. Tahsa mel pang thou kit ding ahin. Hiche phat le chun thinan vaihom tapon tin, hiche teng tah le chun, hiche tua, tuni khoa eiho phe le vo bang, vo le bang, phe le vo tabang hi hung hi tapon tin, toi theilou, mang thei talou toipa chu, thi theilou vopa chu hung kithou vin tin, hiche chu ahi ding ahi. Hijeh a chu, hilai tah dinmun hi geldoh u hitin, ka sopite ho, kihambol u tin, tunia, i Messianic hinau dinmun a hin, sang jote a chia, kalsang jote dingin, insung mite jouse, Pa minin kahin temnom kit uvin, Pan, nachung cheh uva insung mite chung cheh a, Pan lungmonna le ngailutna chun naumpi uvin tin, naching jing jing tauhen, chan cheh tante. Kipa umin tilkhouna ngaitah Pu T.S. Nathana konin hin ngailha uvin. Iphat u hi hung kichai bei ding ahitan hijongle, insung mite request na bangin tipna hin neinom bang uvin, tuhin nungah neopi in vahchoila khat hin sahpeh uvin tin, hiche ahin sah chai chai ahile, phat ong, mipi langa nute pate ho ahin, pi le pute ho ahin, phat mang nom tenten a program a min chong lou jong um thei ahin, hijeh a chu hiche phat hi nungah neopin la in sah chai phat le, nahon, nahin kilo diuva, kahin mahetsah ahi. Tun nungah neopi kou tauvin ahi. Mipi langa kona houlim nom aum a ahile phat chomkhat ina lhau hite. Inu hetjingna dinga lhan sung, chulai insunga chate chengin ahin ngaitona le ahin bolna chunga hung lhakhom jouse nabonchauvin salom kahin pe e. Tuni nikho in kipa um kasa mama jingin, ipi ham imacha, insung mite in atoh abolna jouse ahin, imacha panpi jouna ahilouleh, atoh la lou toh ho jouna imacha kanei hon poi, keini in jong. Ahinla, chate ho kiti henlang hile, Kouginboi te u chu ho hi, langkhat a sei dingin, kingaijang to kasah in, kithoto thei kasah uvin. Tuni nikho in, athina jong nailamcha ahi nalaijin ahinla tukah in hitabang ama hetjingna ding le inu hetjingna dinga lhan sung melchihna, tundohna te ho ahin neina chung uva hin amaho jouse ucha chunga kipa thu kaseijin. Tuni nikho in imacha bolpeh jou chu kanei hon poi, keiho insung mi in, hiche thi nikho a kipan in, kapa teni hi kave in ahile kavou jang ana mama jin, adeh deh in, inu in adalhah kapa go kiu hilouvin Salbunga um, kapa jong hi ahoulim a le, kalai ana mama jin. Ipi ham ajite angailutna le a-itna le akhohsahna te ho hi ngaisang um kasa mama jingin. Mihem chu nikho khat le thi ding cheh ihiuvin. Athi puldouna le ahilouleh athi ngaina a, lunghel genthei kana puldouna nei talouva, pa gam hung tip hung lhun ding ngah lal geuva, nangni jong nakilhamon hon a, nakilungmon hon a, pa gam tip lhun ni teng le pa anga mailhai sela kimuto ding ngah geuva nalungmon hon ding deisahna jal in, pon lhap khat khat cha hijongle kahin silpeh nom in, kanu le kapa hung ding khom in tin amani hin silpeh masa in. Keima insungin kahin bol nom u thil Hichan chu hitante. Tunia sahla lhanga, nu le pa, pi le pu te ho, nabonchauva, Joshua min in amasan salom kahin bol e. Kakipah in tunia dindoh lou ding kati ahile, kanu kinchaina ahitah jeh in, kam khat kam ni beh hijongle, seiyin kati ta kahung dindoh ahin. Mi banga thusei thei jong kahipon, mi kamol kahin, thu jong kasei thei pon, kalunga hin kagel jeh in, kadindoh tengle, kasei ding jouse hi bei. Hijeh chun ahinlah kapohnatna jal le, dindoh a chang khat chang ni beh sei lou ding chu kanop lou jeh a kahung dindoh ahin, tunia hin kakipah mama jengin, tuni nikho a, hiche laiya, kanu kinchaina a, kapi le pu te ho, u le nao te ho, hitobanga, hiche program lolhin sah a, mi hijat pi hi, hiche lai muna, nahung kikhop khom u hi, avel vel in kipa thu kahin sei kit in, chuteng le, keiho hin, kajite ho hin, keiho ajite ho changse jong hi, mi banga, mi jalah a, thusei thei a, houlim thei jong kaum pouvin ajite ho jong hi, ahin, kalung uva kagel uva, kipa thu sei ding ho jong hi, kalungthim uva kagel uva hile, tampi kageldoh jiuvin ahinlah, mi masanga hi, kipa thu gasei a, chang khat chang ni gasei ding tahbeh jong hi, bol thei lou kahiuvin, hijeh chun, pi le pu te, u le nao te ho hung kalsong hon, ina hethem uvin lang, ti hi kahin tepna kit hin lang chuteng le, tunia kakipana pen chu, ajo a ahin seisuh tauve. Kin nabonga na hi thil hung kibol ahin, naote ho ahin chuteng le naote ni toh ahin, chuteng le ka u te ho changse toh hiti hin phone ho ngana hi kihouva, thil hi hung kibol ahin. Ahinlah, tunia program jong hi, hung losam ding hitam ti hin, kalungthim a hin Pa koma thumna kanei jingin, kalup kon, kathodoh kon jongle Pa koma thumna kanei in Pa in, kataona, kathumna alolhing in, tuni in, mi hijat pi hi, kanu kin a avel vel a nahung lhat thei ho hi, avel vel a kipa thu nachung cheh uva kahin phong kit in ahi. Chuteng le, tuni in adehset in kakipana hi, kapu, kanu, kapen nau, kanu ahung kondoh nau kapu, kapu Thongsei, ama mel kamu jal in jong ama chunga jong kipa thu tumbeh in kahin phong kit in. Chuteng le, ajo a kasei vang chun, kadindoh masang chun, sei ding hi tamtah hi kageldoh in. Ahin, tuhin kahung dindoh phat chun, kasei ding jouse hi amang kit tan. Tuni hin, sah le lhanga jong ajo a sei vang chun, khosung le vengsung sah le lhang ho jong hi atheng tah in ana kikou man pon. Hiti chun hathu hathu ngan ha hi jan lhah dunga chu phone dung pouva kakou hon a, phone dung pouva kisei ngan beh ahi. Ahinlah, Molvom hin phaipi jang hin, khosung tahbeh jinga jong hi a insun lang kaga chup jou lou hin. Hiche ho jouse chu khosung mi ho hen lang, sah le lhang u le nao te ho jong hin hethem uvin tia, avel a kahung tao kit ahin, tuni in, kanu ahung dammo bul ho a pat hin, sei ding jong hi kanom in ahinlah tamtah kalunga hin kapohnatna ho jong aumin, kakipana jong aumin, ahivangin chu ho chu hin sei tapong katin, tuni in, mipi te ho, u le nao hung kalsong te hon, nachung cheh uva hin kakipah e, hitobanga avel vel a nahung lhatpeh uva, toh ding tham ding ijat um jongle, nahin dalhah uva, tunia kanu kin loupi te ho, achaina ho sulham thei a, chai thei dinga chu i um jeh uvin, avel vel in nachung cheh uva kakipana kahin phongin, hichan chun kakipana hin phong katin, hichan chun hin katang kate, thusei theilou kahin, kasei khel, kasei val, kasei nung na lama le pan, eingaidam tauvin te chan chu tante. Hiang hah nong ngam jeh chun kaseidoh nung ngam in kipa thu. Tuni chun khat bini nahung uvin, naote ho, chate ho, mevem ten ho. Thani le kanu sung doh ding nahung teitei ding kiti keiho insung jong in kou. Ahin, ken jong kalungthim chun kagel in ahile, min songdohna ding program khat agonna jongle, alhompina lhakhat lutna agon ahi. Nini kahseh a chu songdoh ding asei u chu kalung adong thim hi. Ahivanga chu, tuni kah chu kachate kamouten pung ijat a program kipan ding ati. Phone kanbol le, 11 le ati. Kachate kamoute akisuhtoh kah u chun phat agei sangin phat kanlap lal ni chu hon jong kanlap tapon. Hichu tuna kahung vaiphon nau kaseidoh nom in tin. Ikihetthem diuva. Chuteng le anina kaseidoh nom chu hiche kasopinu thina chungchang hi ken jong koima jah vang kaseidoh pon ahivangin kalungthim a hin kakap in, kapona lheh jengin ahin, athina chu houlim ding kati le phat lemchang aumpon, akosa akibolna chu houlim ding kati le phat lemchang akimu thei pon. Hijeh chun tuni hin, achaina lang hijongle themkhat beh kaseidoh lou le kati a kahung ding ahi. Hilai insung hi langkhat na sei ding chun insung chom chom tobang kim jongle, phung le chang langa jong chu boh khat mong mong kahiuvin, insung khat kahiuvin. Ahin Pathen lungsetna vangin hilai a hin, Hahhat le Bebem ahung kicheng khan, kachanu Hahhat hilai a ahung lhung in ahile, ken jong imacha kapeh jou louva, kabol jou lou vangin, kakihet vat pet na hi insung khat mong mong a hi kana gel hi. Patlen langa jong lou kana bol in, sum le jan in ana kicheng ji, ana kiche jing in ahi. Hiche va hin themkhat kaseidoh nom, tuna umlou kasopinu chungchang hi. Ama hi mi pontho ahin, mi hat ahin, mi hung thim theilou ahin, alim amel neocha ahivangin. Hitia hi, khatvei toh in a iche jongle anam kha behseh lou ahi. Hitia chu ama hi, vah kom toh ding kihol a, ahilou le jou langa jong akon ji hitobang hin aumin. Apot tho dan, chule apil dan dan hi seithei ahi. Kagel in ahile, tua kei in neipi kanu jong hi ama tobang hi ahi kit in. Tua kei in neipi jong hi neocha khat ahivanga pil a pil. Ikigel kah jong hoilang gei ham kihol mo thei ahi. Hitobang khat hi ahi. Akilol lhon dan hi, auchal lhon a hi kagel a kahile, aman idalhah phat un kagel in ahile, ima jouse kagel le seidoh lou ahivangin, insung ahom ding dan hi, minu khat in insung adalhah hi, leiset na dinga hi ana pen ahi ti hi kaseidoh nom in, keima gel dan. Hichun, tua hi, chate ho, tute ho, nang kihoukhom uva, ni ni kah, ni thum kah a, nanu lhansong nadoh ho jong hi kidang tah ahi. Koima hitobanga hi, anu apa thi jongle lhansong gangtah a dohdoh jong aumpoi. Min, lhakhat lhani program agonna hitia chu ahin doh ahi. Tuni hin nahon jong gangtah a nahin gon uva hiche nanu napiu song nadoh hi ken jong kakipapi uve. Nachung uva jong kipa thu kahin sei ahi. Hichun, hiche song kidoh jong hi, athi ama in imacha hetapon tin, ahivanga chu, nu ngailutna vetsahna, ahilouleh pa ngailutna vetsahna tobang ahi. Koimachan song doh kiti jong hi, aman ahet lou vanga hi, anu apa ham khat athi le moh dohdoh aumpoi ahi. Abol joulou mi tampi aumin ahi. Dangka sana tampi nei jongle anu apa lhansong doh nomlou mi tamtah aum. Ipi a hiche chu abol nomlou ham tile angailutna umlou. Akam in kangailu ti jongle, angailut lou jeh a chu, atoh, natoh chu amolso doh lou. Hiche a chun tunin jong hilai insung mite hon, chate hon, nanu, jan ha thina laiya tua alhansong nadoh u hi, kapahcha behseh uvin, napusal uvin, nanu nangailu uve ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun, kagel in, kei jong, kaji thi nang kei thi leng kachaten hitobang hin eibol nadam ti jong hi kagel uve. Mi khat jong chu anu apa thi hinang le achaten alhansong chu, aman heta hih jongle, adoh jou ding nam ti jong hi, ilungthim a igelna chang tampi um ahi. Ahin hiche song ikidoh u jong hi, athinun, athipan hetapon ti. Amavang leiset a eiho, idamsung uva, eiho le eiho kilhamonna, eiho le eiho kilungmonna tobanga kibol ahi tapouvin ahi. Tua kahol sunga jong khun kachapa Gigin athi in, athi kel kum 3 lang ache tan. Ahivangin, an neipi toh kagong uvin song kadohpeh uvin. Tuni chan gei khun, hiche alhansong kidoh khu kamu ni le, kalung tha anom jipon. Ama hi hung thoudoh thei kit hinang, hung thoudoh le, ti tobang lungthim hi kanei jing kei in. Hiti khun, kache in, koima chan jong asutheng pon, kache in kasutheng jin, katheng jin jin. Alhan a song kijih in, Bible chang ho amaho khu kasim jin, kahi nei. Hiti ahi jeh chun, tua jong hichea kanaonu lhansong kidoh hi, khonung chan geiya hi, leiset a um laisea hi mang talou ding ahi. Hiche jong hi, achate atute hon nikhat le avet nung le, tuni ni machan gel hih jongle, kapi hi, kanu hi, ichan geiya iti ham ti ho jong hi ahetdoh diu hi katahsan in. Hitobang hi leiset a ikibol dan u, ithi nung teng jongle, chate atute hon song idohpeh uva, kanu kapa het jingna ding tia ibol ho hi, leiset a dinga loupi ahi. Hijeh chun mi jousen jong abol joulou ahin, adoh joulou ahi ti jong kaseidoh nom ahi. Hiche chu ahi. Anina kaseidoh nom kit chu, hiche kasopinu hin, athi tan, ama hin ima hepon tin, ama hi nomsa ahitan. Ana e, asa e, kagil akel e, kadang acha e, ti jong hetapon tin. Ahivanga adalhah insung mite, achate, atute, aji, hiche kah lah a jong chu, koin athoh lal pen ding ham tile, ajipa, kasopipa hi ding hi kagel in, tuni chan gei hin kagel le, akah chang le kaimu thei pon. Kei jong nikhat le kaji hung thi ding, ahiloule kei kathi masat ding. Hiche nung teng le chun ipi iti ham ti ho chan gei hi kagel uve. Hia chu tua kasopipa hi, ama thinun imacha thei talou ding, nomsa ahitan, avangpha ahi. Tua adalhah pa hi, achate atute tamtah um jongle, ama lungthim hi koin akhol jou ding, itobang agel ding, alunghel ding, ahiloule aji angaina, aji toh atoh athamna, leiset a alenna lhon thil ho jouse hi alunga kilang ding ahi. Hiche hi mihem a dinga hi pohna umtah, lunglel umtah thil. Test hon khenkho, khenkho ti. Hitobang hi, thi nunga khenkho ahiloule geldoh kiti hi, an neipi, an neipu, athi masasa chu anomsa ahi, athi nukha ahin, gentheina, hesohna, lunglengvaina, lhahsamna kinei ahi. Ama pul adouna hi, atute achate a kalung ahel e, napiu kangai e, nanu kangai e, ti hih jongle, ichan ham khat a ama hi lhasam dingin katahsan in. Hitobang hinkho hi anei ding ahi chun, hiche nanu uvin, chate ho, napi uvin, tute ho, napu, napau adalhah nunga jong hi nahon khenkho hi hoitah a nagel uva, napau, napu hi iti kilim bol a kisah dem, ama jong Pathen damna pe tan tin, ichan, iti chanpi hing talou ding ahi. Hia chu, keiho hi nilhum kon tobang kahi tauvin, hitia hia chu, achate, atute hon, phatecha nalim bol nasah uva, Aduchat na ngaichat na mi hon le phatah a na holpi uva, na nesah uva, na lungmonsah diu. Dammo veisetna toh jongle na jen uva, vangsetna thina natna nei jongle lunglhaisel a, athi ding hi. Hiche hi athupi pen ti. Hichun, ka sopinu hi langkhat a gel le, ama hi mi vangpha ahi. I gamsung gal le tol lam in thi le manam in, hitabang phat laiya, athi a u le nao tampin, phatecha i vui thei ho hi. Ama dinga, phachom tah, mi vangpha tah ahi ti hi kasei doh nom e. Jesu ni ho jong. Tua hi gal le tol toh i umkhom u hin. Gal a thi diu ham, iti thi diu ham, net le san a thi diu ham, meichang i kap kha uva thi diu ham, ahilou le, deimo bol a kibol a i kipeh li ham, i masang uva hi thil um ahi. Hiche hi eihon i gel jing lai tau, hiti ahi. Tunin jong ka gel lai le. Chate ho, tute hon, hilai a, anu, apiu thina chungchang a. Kipah le thanom tah a, nei le neilou thil chom ahi. Hiche alhan song dona program nan gun uva. Gangtah a, hiche lhan song nan dodoh ho hi. Kipah um tah ahin, hijeh a chu ken jong. Ka kipana ahilou le. Ka ngaito a, ka pachat nau. Na chung cheh uva hi kipa thu kan sei nom jeh a chu. Chomcha phat nung a jeh a chu kipa thu kan sei hin tin. Tamtah kan sei in, ka sei khel lam jong le. Na hethem uvin lang, i sei kha ho, jui thei ding le, bol thei da sei kha um jong le, Pathen in i bonchauva ding phatthei boh tau. Chulai insung mite hin kin anei seu le, amaho deisah, ka chan jal in kipa thu ka phon nom jeh a ka hung din ahin. Tuni jong hat lou le, lhing le jong leng. Hiche kin thempu a dinga deisahna ka chan jal a, kipa thu ka hin sei hin tin, anina ka pa teni ka ga ngaito a le, i nu a i nu le, a ngainat nu hi. Ka puna lheh jingin, ahin leiset mihem hi i thi lou a le kihing thei kit lou ding ahi a chu na. I thi jal uva jong i thi thei jeh a, aluhim thangvahna i peh u ngai ahi. Kithi thei ta hihen lang, ka papi, ka pupi, ka pupipi kiti hen lang, hiche lai kigol dim jing hen lang le. Koiham, tute, chate, muva jong koima umlou ding ahi na. I pite ho, pute ho tah kigol jing ding. Boiler vah vah jing ding. I thei lou ding. Hijeh chun phatcha i thi thei jeh uva hung i lim thangvahna pe ding. Adeh in tuni ka pa teni na vangpha lhon e. Lunghel lhon hih in. Lhase lhon hih in. Ka nu na deitah na kipui a, loupi tah le thupi tah na vui chun nang tobanga mi vangpha umlou ahi pa. Hijeh chun alim thangvah u te na. Hijeh chun jithi kiti chu seidai jeng u te, ahah chu na. Jithi khalou a het lou din, athi kho a chun ahet ahi a chu hah ahi jing. Ahinla, veuvin. Sopite ho, tahsa le thisan in, Jahveh gam alo thei lou ding. Hijeh chun i thi teitei ding. Lengpa jong thi ding, haosapu jong thi ding, lengnu jong thi ding, mi vaicha jong thi ding, mihao jong thi ding. Thinan koima akichat lou hi, khen anei lou hi. Hijeh chun athi dinga i pen u hin, ahing dinga chu i thi kit u ngai hi. Tuni nikho a, i nu i piu hi, ka pa tenin nangni na hat lai lhon a, loupi tah le thupi tah i vui lim uva, hiche chung chon a ama mel a mu dinga, lhumsong, molsong, thupi tah na tundoh hi. Nangni jong na kipah lhon ding, chutin le tute chate jong kipah untin, tunung tuvan teng le nangni jong lunghel, thomhao nei lhon hih in lang, lungmon ka dalhah pen ahi ve ti pa khu, nangnin jong lungmong in lang, ama chu ana che masa hin, kum sang lenggam teng le, o, ka u teni, ka inneipu teni, ahung tai tia. Lamto dinga ama ana che masa ahi. Hichun lunghel thomhao bol lhon tahen. Chuteng le insung mi, atu achate jouse jong kilhamon u hitin, jave a lungmon a kipui u hite ti chu, kakipana chungchon le, adeh a kapa teni lunghel lhon tahen, thomhao kisa lhon tahen, mi vangpha nahi lhon e tia, tilkhouna koma phat kahin man hihen lang, keima phat hichan chu hitante, kakipah e. Phat chaina lam ina mano tau hitin, houlim phat chu hichan chun na kha tau hitin, tuhin achaina lam ahi ding tah jeh in bepa in, ima jouse phat chaina kipa thuseina hihen lang, phat chaina hihen lang ahilou le, ankong sokhomna taona hijongle, bepa in ima jouse ahin kilah ding ahi tah jeh in insung bepa ama phat kahin pen ahi. Phat sot lheh lang jongle, mipite ho, ini ngah hamham diu hintin, vote of thanks akiti le sapte pao ahin, eiho pao a chu achaina ahi ding dan ahitan. Tunia jin le vei a hung kelsung sopi u le naote ho jouse, achaina pen hi kaneo lai, kagol lhen lai in Sadar Hill a kachen u le, ahaosapu hi founding, a houbung chairman pa founding man te lou, amaho taona man sot u chu na. Christmas light tah pung 10 a kikhen a, gilkel denga kium. Taona an man le kichai thei tapon. Ahaosapu uvin taona man jong kichai thei lou hitam tin ankong bu kithu e ti dan a chu. Tua hi ineh diu an hi min jep nailou hi jeh in. Sot lheh jongle, nei na ngah diu hintin. Chulai hin, kipa thu hihen lang, ipi jongle. Sei ding hi anukha in hin bol u tin. Tu chunga insung mite hon, program mipi jousen hin lolhinsah hen lang hijongle, adehset a, ahin lolhinsah ho chunga kipa thu seina ding phat hi amasa kan lah ding hintin. Ipi na jongle, chulai insunga minu hahat chu. Na thil na lo ho chun kichoidoh nan langa hung kelsong doh phat u. Tu chunga hi, hitabang program ahin, lasa kiti le, insung mite ngen hihen lang jongle, cha le naote ho hi, achung uva kipa thu lentah in kahin phong uvin. Eiho a insunga kapa uvin, Churachandpur gari hat behseh raibol pa dalhai ti dan in, phat bih khat a hin dalha tauvin. Hijongle chujong chu, ini hethem diu hintin, tuin Nu Joyce, amasa penpen hung dingdoh intin, insung mite hon kipa thilpeh neocha kahin nei nom u ahi. Ama hi artist lasa them tah ahin, keiho insung hi kamit bohseh suva, akisuh behseh kamlou a artist jong kam thou nauve. Ti gasei doh nom e. Tuin, nungah neopi hi chate ho lah dinga ama jong hi, kipa um tah ahin. Mi a din lasa hi them behseh jongle keiho in athem mong mong a kadiu ahin. Hichun insung mite hon kipa thilpeh neocha kanei nom uvin, ama hung dingdoh le phante. Hoi hijongle, chate naote hon kipah tah a, napiu mel a nana kisin jing diu ahi. Amen. Kipa umin, tuin athumna, tu chunga program in lolhinsahna chung uva, adehset a hin lolhinsah cheh pau, Minister pa, Solchah pu, Pa Thangboi, ama jong hi, insung mite hon, thilpeh ding dang kanei pouvin, kipa vetsahna in, thil neocha kahin pe nom uvin, ama hung dingdoh le phante. Khet le hahsa. Yo, kan sei. Insung mi mama jong le, yo, Solchah pu T.S. Nathan hi, Churachandpur gari hardware sa Raibol pan dalhai ti dan uva chu. Tua hi thupi tah din dohsa ding kati u le, kani advance hi jep tauvin. Ama jong hi tun kikoudoh hi jong le, yo chu kakoudoh ahitan. Ama chunga jong kipana sangtah kanei uvin. Hichun tu chunga lau hi thengtah seiya, koi tabang hen lang le, khulang peh gei ding ahi. Ahivangin insung mite ngailutna jal a aman jong, jan khat jan ni, hah khovah hil hil a, tunia nu geldohna, lhansong kipuna lai hi aman, toh ngai tah a, insahpehna chung uva avel in ama chunga jong kipa thu kahin phong kit uvin ahi. Chukit le, angana a, tu chunga hi pute ho langa kona hi kanu kapiu program a dinga hitabang hi kimang kit talou ding ahi. Ipi na jong le, tu chunga nu program kimanna achaina pen ahi toh kilhon in, kapu Thongsei jong hi pon lhap khat cha jong le kaga silpeh nom uvin, ama hi ama le aumna kon hung dingdoh le phante. Na deilou le kei di le pi thei kit cha kho lou pi jo le. La ko ve anu. Abana, tu chunga, hijo a insung mite langa hung houlim pa, sopi pau, U Ngam hi, ama jong hi, naote ho dang vang kahepoi tina vang chun, tu chun hahen in kahin he kit tauve. Hichun ama jong hi insung ngailu tah le, u le nao ngailu tah le, nu le pa geldoh jinga, hinkho mang jing e ti hi kahe uvin. Hichun phat masa, cheso in, ani kimuto hi jong le ven, tunai kimuto nau toh kilhon ahin. Nute, pate, insung mite ngailutna jal a ama jong hi, hung kelsung ahi jeh in insunga, insung mite hon, sopi u le nao hina le upa khat hina jal in, ngailutna thilpeh neocha kahin nei nom uve. Ama hung dingdoh in tin, pon neocha jong le, hoi hi jong le, thilpeh neocha kaga dei nom jeh uva, mai kahin kou ahi. Kipa min. Ipi na jong le insung mite hon tunia, tu chung program ihin lolhinsah nau le, u le nao, i ngailut nau, kibang cheh hen lang jong le, tehse hon ale le kha kha, ati banga, adehset a, jep ti dan deuva kahin bol u ahin, hoi hi jong le tunia kahin thilbol te ho, pi le pu te hon lang, lasa ho hin lang koi hi jong le, hoi hi jong le, hichu insung mite hon, thilpeh ti, kahin bol thei chan u, nangho chunga kipa vetsahna kahin bol u ahin, tuin, tunia, kaga seinom pen tah chu hi a le, kanu thi nia kipat a, sopi u le nao, atoh dia tham ding tampi um hen lang, boina jat chom chom nei jong le, hung kelsung a, chukit le, lungkim lou tah le, ahilou le, ipi ham, insung mite ho bolkhel, geldoh jing jong nanim diu katahsan in. Hichun anim kha jong le tunia hi Pathen mina, ikingaidam diuvin kahin temin ahi. Chukit le, anina, khosung le houbung sunga minu mipa nungah gollhang koi hijongle, tuni program a thil kibol ho le phat chesa ho a kibol ho jouse hi alunglhai lou, ahilou le alungkim lou, ahilou le ipi ham, seithei lou beh a, seithei lou hel a lunggel nei inei um khah uva jongle, tunia hi keima insung mipa in, mi bepa hina a, khosung mipi hen lang, houbung mipite ho jongle, insung mite hon bolkhel ho jouse le seikhel, gelkhel ama jongle tunia hi van leiset sempa Pathen mina nei ngaidam diu ahi ti hi avel a kahin phondoh kit hin tin. Chukit le, insung mite ho a kona hin, tunin kanu thi nia kipat in, tha le jung hihen lang, nei le gou hihen lang, thilpeh hihen lang, ipi hijongle, nahin bolnau hi keimahon insunga kona nei le gou pohdoh a, ami chan cheh a hi peh ding kanom lheh jeng uve. Ahivangin tunin, ami chan cheh a dingin koimacha thilpeh le, chukit le, hamphatna le vangphatna peh jou ding kanei pouve. Hichun ipi na jongle tuni chan geiya ihung kalsonpiu le toh le tham tampi, adeh deh a tulai hi, phailei lho ho dinga hi, imit chang tulai hi jongle lah phat lou lai tai. Hichun phailei lho kha, thinglhang lei a poimo, ahilou le office lang, ahilou le jat chom chom a mihem in boina kinei cheh hi. Chu jouse hi insung mite ho ngailut jal a nahung kalson u hi kaga ve uvin ahile, kakipah nau lentah nachung uva avel in kahin phongdoh kit in. Tunia hi, hiche lai muna hung kalson u le nao ho jouse hi, nangho jousen jong, insung mite hi naboncha keiman nahetsoh keiu ahin. Keiho in jong, tuna hung jouse hi, naboncha keiuva kahin het jeh uva kahin minphah u ahi. Hichun bolkhel, tohkhel jong tampi um ding ahi. Lungkim louna jong tampi um ding ahi. Kagil akel in ahilou le kadang achah in, tui jong eipeh pouve, nei jong eipeh pouve ti jong um maithei. Koi tabang jingkah an ne louva hung a, tu geiya an ne nailou jong na um maithei diu ahin. Hijongle chu jouse chu ngailutna jal a ini lah cheh diuvin insung mi bepa hina in temna kahin nei kit uvin. Chukit le, tunia sound system hihen lang, cameraman hihen lang, chukit le, tonvai ho hihen lang, adon ho, nupi upa ho, koi hijongle, hichea hung pang ho jouse hi, tunin keimahon nangho chunga kipa thilpeh kapeh jou pouvin, nathilpha bolna ho jouse hi Pathen in damtheina, chukit le cha le nao hintheina le hamphatna napeu hen ti chu kaga phondoh nom kit ahin. Ipi na jongle, phat hi asao ve tipou hitin, kipa thu seina hi phat chomcha kila ding ahi. Me hi min na jat lou a, muntin gamtin hi kahin chop khom a kahin sei hi. Kei vang hi mi hon, katou mun a chun sei ding tampi kakigel in kadindoh phat le sei ding kahe he. Kei vang thuthi kit kei lou kei. Katou mun a kakigel a le kigel noh pha bet. Kadindoh kelse chu sei ding longkai longkai kanei ji. Hichun ani nga lel pou hitin. Ipi na jongle, tuchung program a hi, keiho insung mite ho hi kakihouvin. Malaiya U Thangchun in, kho khat a in ni chengin in khat a lungleng in. Nang nahi khosung suse kiti tu hon e ti dan ahi. Yo a in sei ho jousen, nikhat nini kah tiu chu dih e. Nikhat nini kah a Haiphilip a program kahin gon u, Israel lang toh, hoi lang toh, kakisam kei u le. Ahile internet nati ve, ipi net net nati ve, min kha pi kit u le. Kihou jeh jang jong um thei tapon, hoi lang lang a kalhai u ham. Wi-Fi 5 ti ve, 355 ma ti u ham ho chu. Kahol uvin. Ahile, gari sunga hin ipi kasei u tam le, nang nahi mi mo kakiti tu. Athem ding chu kati ti kichu vai tai. Athem mo ding koimacha kaum tapoi. Ahinla, athem mo ngen chang kahiuvin, athem ngen chang kahi kit tauve. Vietnam tile program chu, lolhing tah a mipi ho jal a ichai tah jeh uvin, mipi ho jouse jong athem soh kei in, keiho jong athem mo kaum tapouve. Hijeh chun kakipah e. Ipi na jongle tunia sopi u le nao hung kalsong ho jouse, koimacha mi itam pouvin, kamhei louva inung kile lou diu ahin. Hichun tuna ingailutna inkong hi insung mite hon lhomcha hen lang tu hih jongle, tuna eingailu changchang u, hung kalsong ho hi kamhei louva kinungle sah louva, chukit le, ngailutna inkong hi sokhompi tei ding ti ahi. Tuna inkong hung kiluina a main point pen tah hi Israel langa ma chanu teni Soson le ipi ta, Vaneo. Amani nupa kona hi tunia insung mite ho hi sopi u le nao lah a kisumolpho louva, amani jal a insung mite ho hi kamaipah u ahi, ti hi kaga seidoh nom ahin. Ijeh in Israel langa konin phone ahin bol in, nangho naja thei diu ham vang, kei ken vang chun kaja chen thei behseh tahi. Hichun tunia eiho ithilbol ho jouse hi amanin jong ahin mu lhon ding ahin. Tunia ijakai a insung mite ho, apute ho, kakisuhmolpho lounau hi amani a kon ahi jeh in, amani jong Pathen in cha le nao hintheina le damtheina pen tin, amani nupa kikah jong kingailutna le kilungsetna le kithumanna hi intin, chukit le amani jong inchen louchen khentouna nei lhon hen, ti hi tuna insung bepa hina, amani jong chunga kipa thu sei toh, pute hi jal a phattheibohna jong chu kaga pe kit ahi nahi. Hichun tunin sopi u le naote ho, insung mite ho hi, kalhahsam nau tampi um ding ahin, kabolkhel u, kagelkhel u tampi um ding ahi. Hichun bolkhel, gelkhel ama jongle, nungle nisei sei sang uvin, tuin nisei sei uvin lang kinau hitin, ngaidam thum u lang phai. Hichun ipi na jongle tunia hung kalsong u le nao ho jouse, minister pa hin, lasa ho hin, sound system in pohdohpi ho hin, cameraman pa hin, chukit le cha a in ompi ho hin, chukit le an meisa la in hunpi ho hin, nabonchakeuvin, nachung uva Pakai Elohim Pathen minin kipa thu kahin seiyin, nangho jouse jong Pathen in damtheina napeuvin tin, nachalou nau ijakai a Pathen phattheibohna chang tauvin ti chu achaina kaga seinom ahin. Tua hi keiman taona kahin mana le, ankong sokhomna inei diu ahitan, phat nasot nati pou hitin, tu chunga, inu ipiu chunga la kisapen hi, chanu Joyce in avelin achaina keiya dingin, thumvei lhitna dingin, hiche chu la khat hung sahpeh kit uvin tin, chujou teng tah le keiman ankong letna taona kanei a le, tuni program jouse achaina hung hi ding ahitan, hichun, ngaichim lheh jongle kei vang kangaichim lou jeh chu kahin kou kit ahin na. Hichun aman la khat hung sahpeh kit uvin tin, jou teng le taona, ankong letna inei diu ahi. Mipi ho ngah lel lheh jongle ven, itohkham lheh jongle hamham in, ana pang cheh ute ti chu kahin temna ahi uve. Hello, hello. Hello. chanu ahin. Hichun ama in, hiva bang chun phat chomcha houlimna kanei nom e ti jin ama houlimna chu phat chomkhat ga ngai u tin, akichai chai teng le, an nehna vailam in sei diu hi. Sot le hen lang jong le, phat chomcha ni ngah ham ham u ti lam hi tiu. Sei u. Shalom. Shalom. Mana nu le pa, u le nao. Kija thei a? Kija thei, kija thei. Nabonchauvin kakipana shalom kahin bol in, kanu chunga, kan geiya, nei hung hahpeh uva, kei mi nupa jao thei hih jongle, kin ho in ajouse, society a nahung pan kit uvin jong, nachung kit uva kipa thu kasei in, aban le, kei hi thusei them jong kahi pon. Thu hi sei ding tampi kanu chunga hin kanei in hijongle, kalungthim a hin kapohnatna ngan chang, aban le kakipana ngan chang jong ahi kit in, kamoute chunga jong kakipah soh kei in aban le, ka u te ho jong achung uva kakipah e chu. Keini hi mun gamla a um kahi hung mai mai jin a gal a, het ho mai mai joh kahi hung in, ka u te, ka mou te ho in ka nu le ka pa hi hoitah in nasasah jing uvin. Chuchu, hijeh hin ka u te chunga jong, ka mou hi hen lang, ka sopi ho chung jouse a jong kipa thu kasei in, kei hi nu le pa jan khalou kahi tan. Avang hi, kahi ham. Avang pha pi di kahi mai. Kaji pa sei kha sai, sei, sei, sei. Sei ta, sei ta. Nang sei ka ngau, sei. Ka ngai. Kei hi thu ka sei thei ji hen ten ka ji lang hen ei donbut le len ten. Ngai pi le, thilpha nabolna chung uva ka kipah in ka nu jong, ima jouse ahin, ka nu jong hi alhagao kichol, numin kichol du in tin, achate in ka bolse lou aum jongle ka nu in, Pathen min in, akicholna a konin ei ngaidam jiuvin, ka tahsan in, aban le, ka sopi ho jong tua patna, kilungtoh tah a ucha kahiu nau hi, hoitah a, pum khat tah a ka dinkhom jing theina diuvin, Pathen in thil in gonpeh tauhen. Hichan chu hitan te ka thusei chu. Aban le ka jipa hin neokhat beh ei seipeh ve hen lang hile kati, ajeh chu ajo a, athusei chu ken kani jaman hi in, ka chanu hospital a ka ga pui jeh in, athusei hi, neokhat beh ka jahna a asei thei dingin ka nom in, kipah sa jong leu chun ka jipa in neokhat beh, thu houlimna neokhat nei le ka nom e. Seisah ta, seisah ta. Itotna chu ka sei di ka lo. Tengkhat totna tabang in nga sei le, kei jong sei thei lou. Ka sei thei lou dan hi khat vei ka kikhen til a, iti ta sa kong a. Elton in, Sosan hi, i vet le, anoi lai a kon in ima jouse chu la hetou ding ati tabang chu mi lai a nangho la thi ding tabang a ko mi. Ka nervous mama in jan ni ong pa biang ko wan chu ipi ka sei dia mo. Ka kigin gin vai, ka jinu nei sol sol vai ka ti. Jachat na ka nei, kiphat lou mi dia me, mi la jong ho kha lou, ho lim kha lou, ka jinu chu mi ti. Ka umkhom diu chu kideilhah hijongle keiho langa jingkah matah a langa hi houlim phat ding pa chu kihe theilou, hiche chu jicha chu umkhom ding, ka thusei chu ngainom. Hiche chu ajah lou jeh a chu, chomkhat in tin. Hiche chu ajah nom tenten khat ni khat, thil khat sei in atia. Iti a ni 30 khel khel ham ti pa chu, nangho langa chu iti ham chu kichetna chu lo, ahung kiban le ni chu themkhat, hung sei be leng. Ni 7 sung hi, a in, a lhagao hi a insunga kicholdo hin, ni 30 kikah hi a lhanmun langa kicholdo hin tin hiche a lhanmun langa, lhahdohna kiti pa mong mong hi ni 30 a kimang ji chu hiche pa chu, hiche dungjui chetna pa chu, lai nikho a chu kimang, hung kiman thei pa chu hiche chu aloupina jing se, hiche chu ka jinu na sei am tia, sei poi kati, hiche pa chu hin tin hiche chu hiche, tahsan dan chom chom hi a chu hiche chu sei jong ka sei nom lou jong ka jinun sei in ati chu, ama kipa di chu kei kipa nei hi nge, ama kipa pa nei kei jong kipa nei ti. Hiche insunga kituna chu, insunga iji toh channa um pai tin, koi jouse jongle ahung jouse in tin, iji teu, cha teu toh, insunga channa um pat le, mi toh, mi kona nga kichanna pai ha kon, insung, eima, icha, iji, icha toh, in tin insung nge nge toh, kichan hi hahsa chu, hiche jouse, inu lhagao kidopsang na hin tin, ama jong Pathen kom in taovin tin, insung chiuvin, damtheina nei in tin, tua kasei tabang chetna chu, icha kikah in tin, damtheina in tin, hiche jouse chu, Shalom tile, chamna Pathen in, insung chin in hung vangboh tang no, kan sei tahen. Tulai vannoi chihna hi asang lheh jeng tan. Ni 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 thum lampi a jong tua hi apeh peh nai kihou thei u ahi ta. Hiche mi joh a kipa thu kan seina ho hihen lang ipi hijongle seilhingna lama le Pathen min in kingaidam u hitin, tua hi an nehna program inei diu ahitan. Chulanga khu bu nan kilah diu, chulanga hi mehom hon me an lah diu hin. Hichun kineh tu lallul a kichu bol pou tin ol tah neu hitin, nisa jong asang nalai in, pung 2 aval bem in. Hichun kinol hel in, an neh tui don ibol diu ahi ti chu sopi u le naote ho koma avel a kahin seidoh hin tin, tun keima alhasam pen hijongleng Pathen henga kipa thu seina le phattheibohna hin nei ding hin kati, i umna cheh uva pan igeldoh u hite. Kakipah uve Hepa, nalungsetna kachang uvin, vannoi boina, lungdon lungkhamna, thi le manna, gal le tol kiseina gam leiset sohtah hen lang hijongle, nami Israel tuna nangman nahin geldoh kit a, nangman hinna le damna neihin peh uva kahinna hute ho neihin koipeh jing nalai jeh uvin amasan kipa thu seina min kathangvah nahi. Tuni achaina chan geiya nangma in neihin lhonpeh uva program te ho jouse chai thei a kaum tah jeh uvin kakipana velin namin kathangvah kit in ahi. Ka Pa Theng Hepa, tunia sopi u le nao jet le vei a hung kalsong eingailu cheng cheng te ho, tunin keima hon amaho mi chan cheh a ngailutna thilpeh peh ding insung mite hon kanei jou pouvin, ahinla tunia keima hon kabol thei pen u le kasopi ka u kanao te ho masanga mu thei dinga kabol thei pen u ngailutna enko hi hin sokhom a, hin nekhom a, hin donkhom ding kahi tauvin ka Pa Theng chungnung. Tunia hiche enkong kaneh te ho hi keima ho a dinga kingailutna enkong ahung soh a, kikhotona le kimelhet jingna enkong asohna dingin nangman phattheina bohsa jongle thanphatthei bohpeh diuvin nahenga katao nahi. Tuna ane ding nu nao chapang alen neo kabonchauva thil thenglou ahilouleh ahoilou dammo theina, jaokha ahilouleh neh a kona dammo theina thil hoilou tamtah konin jong nangma in nasuhthengsa hijongle tunin nachate a dingin athat neisuhthengpeh diuvin nahenga katao nahi. Enhon te ho jong damtheina neipeh a, hitabanga phat jouse kahin chai nung uva, hon mina ama kaneh theina ding chungchang uva, na anga kipa thu kahin seinau hihen lang ipi jongle, tunia kabol katoh kasei te ho jouse He Pa, nangma deilouva kasei khah katoh khah ama jong nangma lungset tah in neingaidam uvin tia tua kaphat u kahin chai u toh kilhona, ka inkong sokhomna ding uva na phattheina na vangbohna kahin ngehna, mihem kahina a deisah jeh a seikhel ama le eingaidam a, kathum khah te ho phattheina le vangbohna neihin petan tia hijeh a hi athisan a hung lhatdoh huhhingpu Yahshua Messiah min theng loupi tah phat a kahung tao ahi. Vai hin.